Үтүө сырдынан Сахабыт сирин олохтоохторо, кэрэ кэпсээн кэһиилээх, үгүс үтүө сонуннардаах бэл диэтэр бүгүн эһиэхэ бэлэхтээх саха ыалын түмэр сарсыардааҥы саҥа күн биэрии саҕаланна. Уһуктуоҕуҥ, сэргэхсийэҕиҥ уонна саҥа күммүтүн уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕүҥ. Бүгүн бэс ыйын 16 күнэ, 17 күнэ бээтинсэ, бүгүн оттон аан дойдуга курааны утары охсуһуу күнэ. Итин оттон бүгүн көрөөччүбүт отторго төрөөбүт күннээхтэр аҕайаҕа суох буолуохтаахха тэһиэхэ барыытыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна оттон WhatsApp нүмердээхпитин санатабыт. 8 914 279 22 62 диэн нүмербит эһиэхэ аранаан үлэлиир. Манна эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын кэлэри үллэстэн ыытыаххытын сөп. Оттон бүгүн биһиги биирибитигэр үгүс элбэх ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук бүгүн биһиги дьэ Золотник ювелирный салон үрүҥ тунах ыһыаҕа көрсө туох эһиэхэ бэлэҕи бэлэмниири бу туһунан биһиги билсиэхпит. Итиэннэ биһиги оонньуу биэрибитигэр бүгүн Soul Garden диэн доруобуйа кииниттэн эһиги бэлэх тутуоххут. Ол туһунан биһиги хоттору кэминэ эмиэ сиһилии билсиэхпит. Онон бүгүн бээтинсэ, ол аата биһиги айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин эмиэ сиһилии билсиэхпит. Онон бэйэҕит ыйытыылардаах буоллаххытына биһиэхэ суруйан ыытыҥ, WhatsApp-ыт нүөмэрин эһиги бары бэккэ диэн билэҕит. Оттон үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11-12, күнүһүн сүүрбэ, сүүрбэ биир градуска тиийэ ылыйа. Илин эҥэр сарсыарда 10-13, күнүһүн 19-24, оҕуруу сарсыарда 10-12, күнүһүн 17-19, Бүлүү хүннүнэн 11-13, күнүс сүүрбэ, сүүрбэ икки, Өлүөнэ тардыытынан 10-11, күнүһүн 17-19, арҕаа 12-14, күнүс 23, 26 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Халаман диир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 3, 15, күнүһүн 11, 23, Дьааҥыга 3, 6, күнүс 12, 16, хотугулуу арҕаа сарсыарда өттүгэр 1, 12, күнүһүн 3, 21. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 13 градус, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар аҕаттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 21, 23 градус сылаас. Хас оттон хассарда уһугуннахпыт ахсын биһигиттэн саха дьоно бэйэбиттэн хайа туох онуннааххын диэн ыытар үгэстээхпит. Маныаха билигин тылы информационный улууспаҕа биэрэбит. Үтүө сарданан Саха сир информационный биэри бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студия мин Алексей Семенов үлэлиибин. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ипотекаларын сорох чааһын сабалларыгар эбэтэр толору төлүүллэригэр судаарыстыбаттан көрүллэр өйөбүлү 2023 сыл ахсынньы ый 31 күнүгэр диэри уһатары дойду президент Владимир Путин правительствоҕа дьаһал биэрдэ. Ол эбэтэр элбэх оҕолоох ыаллар ипотекалаах буоллахтарына үһүс оҕолоро 2019 сыл тохсунньу ый маҥнайгы күн кэнниттэн күн сирин көрбүт буоллаҕына маннык өйөбүлү туһаныан сөп. Манна улахан оҕолоро туһунан ыал буолбут да буоллаҕына компенсация көрүллэр. Көмө харчыны дьиэ кэргэн кредитин сабарыгар, дьиэ уонна сир атыылаһарыгар туһаныан сөп. Аны аҕыйах хонугунан Бүлүүлүүр суол 105 километригэр саҥа бөҕү-саҕа тоҕор полигон тутуута саҕаланыа. Билиҥҥитэ манна уот-күөс тардыллан, суол-иис оҥоһуллан турар, бу күннэргэ тутуу материалын таһан саҕалыахтара. Былаан быһыытынан тутуу икки түһүмэҕинэн барыаҕа, бастакы этаба бу сыл төрдүс кварталыгар түмүктэниэхтээх. Полигон бырайыагар сурулларынан манна сылга 125 тыһыынча тонна кытаанах бөҕү аҕалан тоҕуохтара. Онно анаан анал кирдээх, ыраас уу сүүрэр ханаабаны оҥоруохтара. Итини сэргэ үгүс тутуу уонна бөҕү тиэйэн аҕалбыт массыына уйгун кэмниир ыйааһын баар буолуоҕа. Бу полигон тутуута уопсайынан икки этапка арахсан турар. Бастакы этабыгар икки карта киирэр. Хас биир картата 360 тыһыынча тонна хранение киириэхтээх. Ону таһынан өссө водоочистной диэн очистка стоков бар. Икки пруд тутуллуохтаах, биир кирдээх уу биир ыраастаммыт уу пруд регулятор диэн буолаллар. Ол таһынан хос бытовой чааһа диэн бар. Бэрдигэстээх кыраайы үөрэтэр түмэлигэр уон ахсыс үйэтээҥи дьахтар киэргэлин, илин-кэлин кэбиһэрдээх бастыҥаны үтүгүннэрэн, саҥалыы тыыннаан киэҥ көрүгэ таһаардылар. Бу симэх дьиҥнээҕэ Германия Дзержинскэй музейыгар хараллан сытар, өссө 1925 сыллааҕы Александр Фредерики диэн киһиэхэ бэлэх быһыытынан тас дойдуга тиийбитэ биллэр. Үрүҥ көмүстэн кутуллан үс киилэттэн тахса ыйааһыннаах аҕыс сантиметр уһуннаах оҥоһугу маастар Петр Алексеевич чочуйда. Үс чаастан турар төрүт сахалыы симэхтээх сукунаттан, оҕуруоттан кутуллубут үрүҥ көмүстэн турар киэргэли сүөһү иҥииринэн тистилэр. Былырыын 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээх кыраайы үөрэтэр музейа оригинальнай проекка Тыа сирин культурата тэрилтэлэрин государственнай өйөөһүн диэн тэрээһиҥҥэ 100 тыһыынчалаах сертификат ылан уонна олохтоох дьаһалта күүс-көмө буолан былыргы 16 үйэтээҥи саха дьахтарын киэргэлин илин-кэлин кэбиһэрдээх бастыҥаны традиционнай саха оҥоһуктарын оҥорор Алексеев Петр Кузьмичка оҥотторбуппут. Инники былааммытыгар биһиги бу саха дьахтарын көстүүмүн барытын толору тиктэриэхпитин баҕарабыт. Уонна оттон выставкаҕа экспозиция, саҥа экспозиция быһыытынан таһаарыахпытын баҕарабыт. Бэс ыйын 24, 26 күннэригэр Тыва Кызыл куоратыгар көҥүл тустууга Россия чемпионата буолар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата күрэхтэһиигэ төһө бэлэмин көрө уонна күүс-көмө буола Олимпиада, Россия, Европа хас да төгүллээх чемпиона, республика тренер сүбэһитэ Хаджимурат Гацалов кэллэ. Аҕыс ыйааһыҥҥа республика чиэһин 26 бөҕөс көмүскүүр, спортсменнар бэлэмнэрэ үчүгэйин, күүс-уох өттүнэн эбиллибиттэрин олимпийскай чемпион бэлиэтээн эттэ. Состояние у ребят неплохое. Они прошли несколько этапов подготовки. Это последний этап. Один из этапов они побывали в горах, ОФП сбор, чтобы функционально ребята были готовы. Поэтому в целом команда и физически, функционально, и технически готовы. 21 сыйлаға көтөкпүт Кызылга. Уопсайа 24 уол тустуоҕа. Хайра командатыттан. Онна Оренбургтан биир уол тустуоҕа. Онна Красноярскайтан өссө биир уол тустуоҕа. Уопсайа 26 уол тустар буолан. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Коллегалар Алексей Семеновка иһитиннэриигэ махтанабын. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын биһи компаниябыт сайтыгар nvk-online.ru уонна Як 24 сайт киирэн сиһилии билсиэххитин сөп. Биһиэхэ WhatsApp нүмергэ илдьиттэр кэлэллэр, куду үтүө сарынан бүгүн Чурапчыга ыһыах диэн суруйаллар. Чахчы даҕаныттан бүгүн бэс ыйын 17 күнүгэр Чурапчыга, Горнай Бэрдьигэстээҕэр, Кэбээйи Сангаарыгар уонна Таатта Ытык Күөлүгэр ыһыахтар саҕаланнылар. Онон хаачырдык ыраахтан чугастан аймахтаргытын көстөҥҥүт ирэ-хоро кэпсэтэргитигэр биһиги баҕарабыт. Онуттан биһиги сарсыардааҥҥы биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук биһиги билигин Тускул кэпсиирин истиэхэйиҥ. Акватерина отажып бәтин өңін қалларын курдук. Сәңе үлөбүтүн бартын бүтердибит. Түгэхтэй алааһыгар киириигэ нэһилиэктэр балаҕаннара тэлгэһэлэрин киэргэтэ сылдьаллар. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин балаҕана арыый ураты буолар. Туох баар нэһилиэктэр бары балаҕан тутуннулар. Биһиги районна центр буолар буоларын быһыытынан кыратык уратылаах буолу биһи балаҕаммыт биһиэнэ буоллаана иһинэн благоустройстволаах алта да уоннаах размердаах уонна бу манна көстөрүн курдук сыбах буолла. Оттон бу бүтэһик үлэлэр бара тураллар субботник көмөтүнэн краскаланыы, хибекке олордуута, тупсарын оҥоруу, бу билигин манна тротуар игин оҥоһуллуохтаах, ол тротуар оҥоһуллан чуйбааты манна барта киэргэйэн оҥоһуллар. Бу билигин кыргыттар кэлиннэр буолланы бүтэһик үлэлэрин сууйуу хотуу үлэтэ, краска кыра хаалбыт үлэлэри тон хитерен биэрэһэн үлэтэ бара турар. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн бэйэ дьарыктаах Валентин Соломонов биригээдэтэ биэс буолан кэлэн, Ил Түмэн ураһатын Уран дизайн студияттан субподрядка дуогабардаһан ылан туруора сылдьаллар. Маннык таҥыллан хомуллар ураһа маҥнайгы буолар. Биэс чыһыла примерно. Онно хетти чыһыла кылаатын төрбүт, аҕыс чыһыла материал кэлбитэ, хаҕалаабыт. Онно бу түмүгэр чугаһаан арыппыта. Онно конструкцията бэйэтэ хомуллан кэлбит Новосибирскайта. Тону таҥам биттахчы. Онно фанера хаайан бу билигин үрдүгэр бүтэрэн утугун ху плитка тэлгээн ойуутун иилэн краскалаан онон үлэтэ биһиэнэ бүтэр холобур. Иэнэ 15 метр ис өттүнэн үрдүгэ 14 метр. Ис өттүн ити муостатын оҥоро ата плитка тэлгэтэ битчэбиттэр онон тэлгиһиллибит. Оны ити нааралар оҥоһулуннулар да. Наара. Улууспут тэрилтэлэрэ анаммыт тэлгэһэлэрин бэлэмнииллэр, саамай элбэх эр хоһууннаах уонна улахан тэрилтэ коммунальнай хаһаайыстыба. Едине формалаах ото ити ураһа туруорабыт, уоннаттан түһүлгэбитин тэлгэһэлээтибит, уонна ити балаҕан туруордубут, уонна ити баннердарбытын, тэрилтэбит аатын, халамаларбытын ииллэхпитинэттэн түһүлгэбит бэлэм буолуо диэн. Уоннаттан хас ити массовкаҕа, репетиция открытияҕа Күүстээх эр дьон коллектива буоларбыт быһыытынан эр дьоннору төһө диэбиттэрин барытын биэрэ турабыт, кытта турабыт. Уонна нэһилиэк ырааһырдыы тыытыгар благоустройствоҕа эмиэ субботниктарга барытыгар техниканнан да буоллун, киһиннэн да буоллун барытын биһи тэрилтэ күүс-көмө буолан көмөлөһө турабыт. Социальнай реабилитационнай киин быйыл саас оҕо дьиэтин кытары холбоспута уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Иванович Седалищев аатынан дьиэ кэргэн иитиитигэр көмөлөһөр киин диэн буолла. Билигин 80 үлэһиттээх улуус биир улахан тэрилтэлэрин ахсааныгар киирдэ. Маннайгы тэрээһиннэринэн буолла Ийэ скверин арыллыыта, үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттарга оҕолор уонна иитээччилэр олоҥхо ыһыаҕарынаан оҥорбут быыстапкаларын көрдөрдүлэр. Биһиги оҕолорбут хас биирдии оҥоһуктарын выставка продажа диэҥҥэ кытыннарыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэн именно бу оҕо оҥоһуга бэйэтин оҥорбут оҥоһуга атыыга баран бэйэтигэр хаччы киирэрин курдук ону биһиги сыал-сорук туруорунабыт. Оччоҕуна биһиги ити киирбит хаччынан холобура күһүҥҥү тэтэрээтин, ручкатын ыларыгар эмиэ улахан көмө буоллун диэммит биһиги итиннэ сыаллаан-соруктаан бу быыстапканы тэрийэн турабыт. Бэлэмнэнии барыта түмүктэнэн эрэр, үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа буолара үс күн хаалла. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүбүт. Курдугуттан биһиги дьэ Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллар олоҥхо ыһыаҕар ыһыаҕар бэлэмнэнии туһунан биһиги көрөн аһардыбыт. Өтө биллэрин курдук Үөһээ Бүлүүгэ республикатааҕы үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа өйүүн хайы-үйэ саҕаланар. Онон да Саха араас муннуктарыттан көрөөччүлэр манна түмсүөхтэрэ. Оттон дьэ билигин бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕай биһиэхэ Тускул кэпсиир. Үтүө сыданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран орулуур удун хаан сылынан уонна бары айыылартан баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйын 21 күнэ, ыһыах күнэ. Сир-дойду аайы сайын кэлбитин уруйдаан ыһыахтар ыһыллаллар. Үрүҥ Айыы Тойон алгыһа дьон үтүө санаатын, дьулуурун түмэн айыыларга таһаарар. Онно иитиллэн, күүһүрэн, өйгө-сүрэххэ күүс угар, дьон-сэргэ кутун-сүрүн бөҕөргөтөр. Бэс ыйын 21 күнэ, күн сайыҥҥы тэҥнэһиитэ, сылга саамай кылгас түүн, саамай уһун күн турар кэмэ. Бу ый 25 күнүттэн саҕалаан от ыйын саҕаланыытыгар дылы күүстээх сайыҥҥылыы куйаастар түһээри тураллар. Бу күннэргэ Сахабыт сирин үгүс улуустарыгар айылҕа араллаана таһараары турар. Ол курдук күүстээх этиҥнээх ардахтар, тобурахтар түһүөхтэрэ. Олору кытта тэҥҥэ доҕуоллаһан күүскэ тыаллар, буурҕалар түһээри тураллар. Онон ордук сэрэхтээх буолун. Этиҥ этэр кэмигэр таһырдьа сылдьыман, хахха сири булан этиҥ ааҕыар дылы онно олорун. Тиит маска олох чугаһааман. Суолтабай телефоннаргытын ыраах тута сылдьын. Билигин бэс ыйын 18 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кул. Ол курдук, киин улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥэ 4 9 11 градус буолар, күнүһүн 22 26, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ 4 12 10, күнүһүн 22 25 градус буолар, ол гынан баран вторник күн түүнүн да, күнүһүн да сөрүүкүүр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥэ 4 11 15 градус сылаас, күнүһүн 23 21, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 13 14, күнүһүн 22 26 градус буолар. Уонна өрөбүл уонна чэппиэр күн кыратык ардыыр. Соҕуруулуу-арҕаа улуустарга. Субуота өрөбүл күн түүҥҥэ 4 9 12 градус сылаас буолар, күнүһүн 23 27, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 10 12 уонна күнүһүн 23 25 градус буолар. Уонна чэппиэр күн кыратык ардыыр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 7 6, күнүһүн 17 20 градус буолар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 7 5, күнүһүн 15 18 градус буолар. Уонна дьэ бу Өймөкөөҥҥө субуотаҕа уонна бэнидиэнньиккэ ардыыр, ону таһынан вторникка кыратык ардыаҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 6 14 градус сылаас, күнүһүн 22 26, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 9 10, күнүһүн 23 26 градус буолар. Уонна сэрэдэ күн кыратык ардыаҕа. Аны Халыма Индигиир эҥэр улуустарга эмиэ субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4 9 11 градус, күнүһүн 17 22, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥэ 4 8 10 уонна күнүһүн 18 23 градус буолар. Уонна субуота, өрөбүл уонна вторник күннэргэ эмиэ ардыаҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 0 3 градус буолуоҕа, күнүһүн 8 7 градус буолуоҕа. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 3 11 градус буолар, күнүһүн 12 18 градус буолуоҕа. Уонна оттон бу субуота уонна өрөбүл күн кыратык ардыаҕа. Дьэ билигин күннэрбитигэр эмиэ эстиилэр буола тураллар. Ол гынан баран арыый даҕаны аҕыйах курдук, холобура бу ровно биһи бырааһынньыктарбыт күн ыһыахтар күн үчүгэй буолаллар. Ол курдук холобура билигин субуота өрөбүл күн куһаҕан күннэр тураллар. Онтон атын күннэргэ барытыгар үчүгэй күннэр барарга кэлэргэ бырааһынньыкка дьэргэ саамай табыгастаах күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэҥ, ыйтан ыйааххытын ыһыктымаҥ, чэгиэн буолуҥ, чөл буолуҥ, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук биһиги тускул билгэтин истэн көрөн аһардыбыт. Оттон дьэ хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги саҥа сыаллары соруктары туруорунабыт. Онтукабытыгар хайаан даҕаны кыайыылаах-хотуулаах тахсарбытыгар биһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой, үлэ үөһүгэр түспэккэ, үүммүт күнү бэйэҕэр туһалаахтык атаарарга талас. Уруккуттан санаабыт санааҕын толорорго кыһалын. Үп-харчы өттүгэр таһаарыылаах күн. Оҕус, айаҥҥа турунарга сөптөөх күн. Урут билсэр дьоҥҥун, доҕотторгун кытта соһуччу көрсө түһүөххүн сөп. Үлэҕин мунньума, тутатына бириэмэтигэр оҥорон ис. Игирэлэр, күнүҥ уустуктук ааһан иһэр курдук буолуоҕа, ол эрээри улаханнык санаарҕаама, барытын чэпчэкитик ылынан аһардан ис. Дьону өйдүүргэ, биир тылы буларга кыһалын. Араак, чугас дьоҥҥун кытта кыра мөккүһүү тахсыан сөп. Дьон санаатын ылына уонна истэ сатаа. Чугас дьонуҥ үчүгэйи баҕаралларын өйдөө. Бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Хахай, саҥа билсиһиилэргэ табыгастаах күн. Саныыр санааҕын искэр хаайбакка, аһаҕастык дьону кытта үллэстэн ис. Бириэмэ олус түргэнник ааһыаҕа, онон түгэни мүччү тутума. Кыыс, соһуччу мэһэйдэртэн сылтаан күнүҥ былаана уларыйан сөп. Ыксаабакка уонна долгуйбакка олоххо буолар түгэннэри ылынан ис. Бүгүн атыыга-тутууга үчүгэй күн. Ыйааһын, соһуччу көрсүһүүлэр, бэлэхтэр тосхойуохтара. Саҥаны саҕалыырга таһаарыылаах күн. Түгэни мүччү тутума. Дьон тылын иһит, ылын. Скорпион, бу күн харчы боппуруостарын быһаарыма. Киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Үлэҕин ыһыктан кэбиһимэ, тиһэҕэр тириэрдэргэ дьулус. Охчут. Улахан боппуруостары сарсыардааҥҥы кэмҥэ быһаарар үчүгэй. Күн устата мунньуллубут сылааҕын сибиэһэй салгыҥҥа хааман таһаарар ордук. Олоххор бэлиэ билсиһии тосхойуон сөп. Чубуку. Дьон тылыттан иҥнибэккэ, санааҕар туппакка, күҥҥүн холкутук атаара сатаа. Үлэ өттүгэр саҥа уларыйыылары киллэрэргэ үчүгэй күн. Киэһэлик соһуччу ыалдьыттары көрсүөҥ. Күрүлгэн. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ тугу сүбэлииллэрин өйдөөн иһит, эппит тыллара инники быһаарыныыларгар көмөлөһүөхтэрэ. Сүтэрбит малыҥ көстөн кэлиэ. Киэһэ кинигэ кэпсээн ааҕаар. Балыктар. Үлэҕэр кыра ыарахаттарга болҕомтоҕун уурума. Күннээҕи туруоруммут сыалгын ситиһэргэ дьулус. Былааннамматах көрсүһүүлэр баар буолуохтарын сөп. Бу күн айаҥҥа турунума. Ити курдук сулустарбыт этиилэринэн сиэттэрэҥҥит бүгүн күнгүтүн былааҥҥытын чочуйан биэриҥ уонна хайаан даҕаны кыайыылаах-хотуулаах буоларгытыгар баҕарабыт. Оттон кэлин кэмҥэ дьон-сэргэ чааһыны дьиэни ордук туттар буолла. Маныаха Шишкин дом диэн тутар хампаанньа дьиэни тутуон иннинэ сир учаастагын хайдах бэлэмниирин туһунан сиһилии билигин биһиги кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Шишкин дом тутуу хампаанньата бэлиэтииринэн, кырыс хаачыстыбата кумах кутуутугар сүҥкэн оруолу оонньуур. Инчэҕэй, сииктээх сиргэ элбэх кумах наада буолар. Биир учаастакка ортотунан 25 кубтаах үс массыына буор сөп буолар. Бу манна дьэ тутаары былаанна сылдьабыт. Биһиги уже расчеттааммыт бу сирин почватын расчеттааммыт сиигэ сиигэ оһох сирэ ровность били именно рельефтарын көрөммүт бу 100 куб глядямскай кумахаҕаллыбыт. Онно билигин бу планировка буола турар. Ол биһиги остуол дьүөрүн курдук дьиэ акылаат түһүннэ бу сирбитин остуол дьүөрүн курдук тэҥиэхтээхпит. Ону тэнийбитигэр биһиэхэ нивелир наада. То есть прораб кэлэн нивелирынан тан биэрэр түөрт муннуктарын именно биир маннык туохтаах буолуон наада. Размердаах высота үрдүгэ. Уһаайбаны саҥа тылһар дьон учаастагы сайын уу-хаар суох кэмигэр көрөргүт ордук табыгастаах. Итиэннэ дьиэни туттарга, учаастагы таларга эрдэттэн барытын былаанныыр, дизайнын толкуйдуур ордук. Бастатан туран онлайн-карта эбэтэр ЕГРН выписка нөҥүө учаастакпыт кыраныыссаларын, иэнин, устатын-туоратын көрөбүт. Онно сразу эрдэ көрүөххэ наада, кыһыл линия эбэтэр охранная зона баарын суоҕун. Ол сүрүн оруоллаах диэххэ наада. Кыһыл линия буоллаҕына общественнай зонаны уонна чааһынай бас билиини араарар буолар. Ол эбэтэр электролиния, газопровод ааһар буолар кыһыл линия ааһыан сөп. Ол кэннэ атын учаастакка таххан көрөбүт. Онно сирбит көнөтүн, уу баарын суоҕун учуоттаан бараммыт. Соседтарбыт хайдах туралларын эмиэ көрүөххэ наада. Ол буоллаҕына инсоляцияҕа ороллоох. Инсоляция диэн дьиэҕэ күн тыгыыта буолар. Ортотунан күҥҥэ икки-икки аҥаар чаас хосторго күн киириэхтээх. Акылааккыт материала дьиэҕитин хайдах, туох сиргэ тутаргытыттан уонна атыылаһааччы баҕатыттан көрөн араас буолуон сөп. Бу ленточнай фундамены билин оҥорон саҕалаатыбыт. Били маан көдөппүт планировка оҥордубут диэммит кумахпытын интернетибит, остуол ньуурун курдук. Уонна бу туохтары арматуралары байталаатыбыт. Армировка арматура диэн буолар. Ранбалка. Бу манна биһиэ көрдөхпүтүнэ холобура бу 16-лаах арматуранан маннык түөрт утахан гынабыт. Уонна кинилэри маннык аҕыстаах арматуранан байталыыбыт. Бу хомутуу диэн буолар. Аҕыстаах арматура икки арда хүрбэ бэстии сантиметр. Уонна бу маннык үрдүгэ уонна кэтитэ бу холобура по периметру кинилэр төрдүн уонна төрдүн буолаллар. Былаан быһыытынан өйүүн маннай бетон кутуллар. Сир учаастагын атыылаһаргытыгар аҥаардас кырыыһын эрэ учуоттуур тутах буолар. Атыылаһар учаастаккыт ИЖС категориялаах бэйэ бас билиитигэр баар уоттаах, уулаах, гаастаах буолара ордук. Ити курдук биһиги Шишкин дом компания дьиэн тутуунньана сири хайдах бэлэмниирин туһунан биһиги сиһилии билистибит. Бу кэмҥэ чэйдиэл өрө көрөөччү минньигэстик аһаан, сарсыардааҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун, онон таһассарда киһи тото-хана аһаан, бу күҥҥэ былааннаабытын барытын кыайар-хотор үгэстээх. Оттон төрүт ас туһатын туһунан сиһилии сирдэтэр күн дэлэ биирини бөрөбүлгэ 12 час 4 5 мүнүүтэҕэ көрөгүтүн умнумаҥ. Ол курдук, бэс ыйа Саха сиригэр от-мас тыллар кэмэ итиэннэ өбүгэлэрбит бэс тутукатын хомуйар кэмнэрэ. Күндэлэ бииригэ бэс тутукатын бэлэмнээһин итиэннэ күөх луук кириэн от туһунан бөрөбүлгэ көрүөхпүт. Эксперт, биология билимин хандьыдаата Константин Кривошапкин. Биирии устата тиит бэс тутукатыттан астары бэлэмниири үгүс туһалааҕы билиэхпитинэн бэстиин 19 күнүгэр бөрөбүлгэ 12 час 4 5 мүнүүтэҕэ күндэлэ биирини көтүппэккэ көрү. Бүгүн аһылыкка туттуллар от мас туһунан кэпсэтэбит. Кириэн от сэбирдэҕин кулбара голубцы оҥорорго туһаныахха сөп. Диэбит таһыгар мэлээх үүнэн турар. Сутука сахаларга улахан оруоллаах уонна килиэби солбуйбут ас буолар. Куттах ас буһарарыгар, оһоҕос ас буһарарыгар сүрдээх чэпчэки эттээҕэр. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Өскөтүн өттүн эһиги күн дэлэй бири ааспыт таһаардарын көтүтэн кэбиспит буоллаххытына санааҕытын олох түһэримэҥ. Ол курдук, биһи компаниябыт Рутуб уонна YouTube ситимигэр баар ханаалга киирэҥҥит күн дэлэй бирини барытын көрүөххүтүн сөп. Оттон бу таһаарыыны эһиги 12 час 45 мүнүүтэҕэ бары биргэ көтүппэккэ көрөөрүҥ. Итиэннэ Саха национальнай көтөрүһүтүнэрэ хампаанньа оҕолорго аналлаах сахалыы тыллаах мультиктары бэлэхтиир. Ол курдук эһиги Түннүк Саха Kids диэн YouTube ханаалыгар Түннүк ру сайтка уонна Мааман телеканалга көрүөххүтүн сөп. Бу билигин экраҥҥытыгар көстөр QR кодунан эһиги сигэнэн киирэҥҥит. Манна Фиксики диэн мультипликационнай элбэх сериялаах киинэ дьоруойдарын сахалыы тылынан истиэххэ, көрүөххэ сөп. Оттон сотору кэминэн манна саҥа мультиктар тахсыахтара. НВК онлайн.ру диэн Саха национальнай көтөр компания официальнай сайтын иһинэн Түннүк диэн анал балаһа эмиэ баар. Күндү көрөөччү, билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигиттэн тэйимэҥ. Саҥа күн саҕаланна, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Саха сирин спортивнай оонньууларыгар ахсыс спортивнай оонньуулара наҕараадалары атрибутикатын уонна спортивнай форматын бу күннэргэ сүрэхтээтилэр. Онон дьэ кыайыылаахтар хайдах мэтээллэри уонна наҕараадалары тутуохтарай? Бу туһунан сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Кынаттаах кылыыһыттар, кытыгырас сүүрүктэр, бастыҥ бөҕөстөр, кыраҕы харахтаах охчуттар. Онтон да атын ахсыс норуоттар оонньууларын кыайыылаах тахсыбыт спортсменнара түөстэригэр кэтэр мэтээллэрэ сүрэхтэннэ. Мэтээл аан дойду саамай улахан күөлэһимүрү эбэни сирэйдиир. Ортотугар кыыстаах уол уу ыраас ньуурун, эбэ долгунун мыраантан кэтээн көрөр уобарастара киэргэтэр. Ону тэҥэ чемпионнар уонна бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр. Полиуретантан 20 сантиметр үрдүктээх бороҕон буоруттан үөскээн тахсыбыт бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө Майаҕатта бэрт хара статуэткатын тутуохтара. Онтон форманы ыллахха тэрийэр кэмитиэт халлаан күөх судьуйалар от күөх дьүһүннээх көстүүмнэри кэтиэхтэрэ. Таҥаска халлаан, долгун, биэрэк элеменнэрэ ырылхайдык көстөллөр. 2018-ка Амма улууһа ууга баран оонньуу биир сыл уһатыллан биэрбитэ. Онон сиэттэрэн Уус Алданнарга бэлэмнэниигэ диэн үс эрэ сыл хаалан турар. Аны хоруона хамсыга сатыылаан, ол кэннэ санкциялар кэккэ кыһалҕалары үөскэттилэр. Маныаха Ил Дархан, улуус уонна тэрийэр кэмитиэт автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар күрэхтэһиини хайаан да кэмигэр ыытабыт диэн күүстээх санааны ылыммыттара. Ыксаллаах уонна ыарахан кэмнэри аахсыбакка, Уус Алданнар биир сомоҕо күүс буолан ахсыс оонньууну көрсөн эрэллэр. Биһи дьон норуот Саха Республиката бэйэбит омукпут даҕаны ис көрүҥнэрбитин бэйэбит турукпутун тута сылдьарбытыгар саамай улахан суолталаах. Күрэхтэһии бырааһынньык оонньуура диэн буолбатах. Именно ыытыллар сирдэригэр дьон-сэргэ олорор условиятын тэрийиигэ олох элбэх болҕомто үп харчы тутуу тэҥҥэ барара олох улахан суолталаах. 25 сылынан тэҥнээтэххэ волейбол таһырдьа көннөрү помоска буолбута, футбол вообще буорга оонньонуллубута, сүүрүр дорожка туох билигин барыта олох аан дойду стандартыгар эппиэттиир площадкаларга, хайысхаларга дьон сэргэ оонньуур. Оннотон олох таһыма, дьон ирдэбилин таһыма, оннотон спортсменнар таһымнара барыта олох таһыччы үрдээбит диэн мен бэйэм сыаналыыбын. Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуута аан маҥнайгытын 1996 сыллаахха Бороҕоҥҥо ыытыллыбыта. Уонна дьэ 26 сыл буолан баран күрэхтэһии тирэх ылбыт сиригэр Бороҕоҥҥо иккиһин эргийэн кэллэ. Онтон болох аҕыйах хонугунан Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадиоҥҥа оонньуу үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыаҕа. Атлеттар эрбии биитини эрийсэн чулууттан чулууну быһаарсар түһүлгэлэрэ чугаһаата. Өссө биир историяҕа киирэр күрэхтэһиигэ сотору саҥа ааттар аттаныахтара, саҥа рекордтар олохтонуохтара. Нюргана Егорова, Илья Сребятников. Саҥа күн. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сирин информационнай биэрүүлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Олоҥхо ыһыаҕын кэмигэр Бүлүү өрүскэ 13 паром устуоҕа. Ол курдук Сунтаар Уустуйа, Кириэстээх Миирнэй, Күндээдэ уонна Үөһээ Бүлүү Хоро аннынан техника харгыһа үөскээбэтиниттэн уонтан саҕалаан 42 массыына биир тэҥинэн тиэнэр паромнар сүүрүөхтэрэ. Онтон паромнар сырыыларын арыта биирдии чаас буолуоҕа, итини таһынан сэттэ кыра кыамталаах дьону таһар уу ааллар устуохтара. Билиҥҥи туругунан кытыллары бөҕөргөтүү, туалеттары туруоруу уонна суол бэлиэлэрин саҥардаллар. Парому кэтэһэр сирдэргэ видеокамералары туруордулар. Маны барытын ГИБДД үлэһиттэрэ миэстэтигэр хонтуруоллуохтара. Ыалдьыттарга табыгастаах буоллун диэн паром сырыытын кэтииргэ «Паромы Якутии» диэн мобильнай сыһыары баар буолла. Онтон Туймаада ыһыаҕар бары түһүлгэлэри көрдөрөр, хайысхатын ыйар 2GIS анал тыһы таһаарытын оҥордулар. 2GIS браузерынан көрүҥэр Үс Хатыҥҥа буолар ыһыах туох баар тэрээһинэ барыта киирдэ. Итини сэргэ 1000 миэстэлээх балаакканнан сытар былаһаакка оҥоһулунна. Манна санитарнай точкалар, суунар сирдэр уонна туалеттар тутулуннар. Санатабын Туймаада туонатыгар үрүҥ тунах ыһыах бэс ыйын 25-26 күннэригэр буолуоҕа. Бу иннинэ бэс ыйын 22-25 күннэргэ Дьокуускайга Татарстан күннэрэ ыытыллыа. Саха автономнай республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар туһуламмыт тэрээһиннэр үс күн устата барыахтара. Манна Татарстан дьоно-сэргэтэ бэйэтин норуотун үгэһин, культуратын билиһиннэриэҕэ. Доҕордуу республикаттан президент Рустам Миннихановы кытта уопсай 170 киһи кэлиэҕэ. Аан дойду виртуоз хомусчута диэн норуоттар кэрдилэринааҕы үһүс төгүлүн ыытыллар конкурс иитинэн бэҕэһээ киин куоракка Дьокуускай хомус киинэ диэн ааттаах быыстапка Саха театрыгар арылынна. Манна 19 үйэтээҕи саха хомуһун итиэннэ Америка учуонайа Фредерик Крейн булбут былыргы варган инструменнарын көрүөххэ сөп. Ону тэҥэ быыстапкаҕа бэрт намчы быһыылаах, күндү таастарынан киэргэтиллибит саха уустарын хомуһун аҕалан туруордулар. Маны сэргэ бэҕэһээ норуоттар иккардыларынааҕы күрэх бастакы туура салҕанан барда. Манна уопсай 38 хомусчут кыттар, кинилэртэн ордук талааннаахтарын, сатабыллаахтарын көрөн-истэн бүгүн буолуохтаах гала-концерка аһарыахтара. Онно элбээбитэ 9 виртуоз хомусчуту быһаарыахтара. Кыттыы мааста. Вот, онон оттон билигин уже холкутаан, кэҥээн турабын. Оттон долгуйуу бар этэ. Маннык волна курдук кэлэн ааһар, оттон долгуйаҕын, холкутуугун, долгуйаҕын. Ото бастаан таххан бараммын саҥаран саҕалааппар долгуйуум ааспыта, хомуспун ылан хомустаан истэхпинэ кыратык биир кыра косяк оҥорбуппар эмиэ долгуйуу киирэн ааспыта. Онтон эмиэ ааһан хаалбыта, ол ааспытыгар дьэ турукка киирэммин, тон табылынна дии саныыбын. Иһин ханааппын, эрчиллииппин көрдөрдүм дии саныыбын. Уонна оттон сахабыт хомуһун музыкатын дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрдим дии саныыбын. Итини сэргэ куонкурус иитинэн Орджоникидзе болуоссатыгар 1000 киһи биир тэҥинэн хомуска оонньоон дьүрүһүттэ. Флешмоб солистарынан правительство председателин солбуйааччы Сергей Местников, культура уонна духовность министрэ Юрий Куприянов, норуоттар иккардыларына варганнар обществоларын генеральнай секретара Аарон Силади уонна да атыттар толордулар. Маассабай тэрээһиҥҥэ киин куоракка уонна улуустарга барыта 1000 киһи тахсан хомуска оонньоото. Бу тэрээһини өссө Саха автономията төрүттэммит даататыгар сөп түбэһиннэрэн, болуоссакка 100 сыыппараны ойуулаан кэккэлэстилэр. 91 сылга билсибит Австрияттан Франц Кумпуль уонна Японияттан Лео Тадагава кэллилэр. Лео Тадагава дөстүмүн 30 сыл анараа өттүгэр сылаабытыгар таматалаабытым. Онон табаарыстарбын көрсөн үөрэ сылдьабын. Бу мин үөрэнээччим, пожалуйста. Намҥа Николай Евсеевич аһаа бастакы хомуска үөрэппитэ. Онно быйыл буллаҕына Юлианаҕа дьарыктаммытым. Бу чааска сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэрин иһин махтанабын, оттон биһиги студиябытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук, бэс ыйын 22 күнүгэр остеопатия күнэ бэлиэтинэр. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ Soul Garden диэн доруобуйа киинин кылаабынай бырааһа остеопат Марфа Цыпандина ыалдьыттыыр үтүө хасытынан. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Марфатон бу кэлэн иһэр бу остеопаттар күннэринэн эйигин эһэрдэн өттө бу эйгэҕэ үлэлиир дьон эһэргэнэҕэ дэлиим, онтон чуолаан эһиги кииҥҥэ үлэһиттэрин эҕэрдэлиэхпин баарым. Онуттан дьэ бу остеопат быраас диэн уратыта туохха аатар быраастарт? Онтон бу кылгастык историятын кэпсиир историяттан хаалыр буоллахпына, бу хүббэ иккис күн бэс ыйыгар остеопаттар күннэрэ диэн буолаары турар. Ол аата булаана хүббэ иккис чыһылаҕа 1874 сыллаахха Америка хирурга төрүттээбит буолар кини. Ол кэннэ Европаҕа биллэр. Онтон 1998 сыллаахха Виола Фрайман диэн эмиэ биир үтүөлээх быраас Америка бырааһа кини кэлэн Россияҕа бу остеопатия туһунан кэлэн кэпсиир. Ол кэсээбитэр биһи быраастарбыт эмиэ олох интэриэһиргээтилэр ахан, интэриэһиргииллэр. Ол кэннэ хаста даҕаны киниэхэ баран эмиэ үөрэнэллэр, сылдьаллар. Ол кэннэ 1994 сыллаахха Санкт-Петербурга бастыгы оскуола арыллар, үрдүк үөрэхтээх быраастарга аналлаах. Ол оскуола бу билиҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлии турар. Элбэх баҕайы выпуск таҕыста ол кэннэ. Ол биһи быраастарбыт эмиэ ол оскуола выпускниктара буолаллар. Ото чотугар бу Soul Garden диэн доруобуйа киинэ үлэлээбитэ төһө буолла? Онуттан кимнээх сылдьаллар буланна эһиэхэ? Биһиги арыллыбыппыт 2019 сыллаахха 3 сыл буолла уже сылдьаллар биһиэхэ кыра хаҥа төрөөбүт оҕоттон хаҕалаан кырдьаҕас дьоннорор тиийэ сылдьаллар. Үксүн сис ыарыыта, төбө ыарыыта, сүһүөх ыарыыта, кыра оҕолоох дьоннор оҕолорун били саҥа төрөөн таххаатын кытары бэйэлэрэ били баҕа санааларынан көрдөрүнэллэр, хайдах оҕом доруобуйата хайдаҕа диэн, эбэтэр оҕолоро били ытыыр, үчүгдүк туйба диэн буоллаҕына кэлэн эмиэ көрдөрүнэллэр. Тубу иһэ коллективкыт хаартыскаларын көрөбүт, үлэтин кэмнэриттэн даҕаны, оттон быраастаргыт кимнээҕий? Быраастарбыт Яковлева Анисия Ильинична, кини булаана бу ордук биир саастаах оҕол биир саастара диэри оҕолору көрөр уонна саҥа төрөөн таххыбыт ийэлэр эмиэ үчүгэйдик бэйэтэ приемнуур, консультациялыыр. Неустроев Нюргун Петрович диэн бар. Фекла Васильевна Винокурова уонна биһиги бу центрбыт саамай арыйбыт, төрүттээбит Надежда Владимировна Сивцева, кини эмиэ бэйэтэ оҕолору да көрөр, улахан да дьоннору көрөр. Бу кинилэр арыйбыт центрдара буолар Геннадий Гаврильевичтин. Дьоттон Марфа бу саамай дьон өттүн те бэйэҥ этэнэ хардын диэти төрүөхтэриттэн да кэлэллэр, уна төссиис тоноҕос тыыраларын көдөрөлө маны хатым билин биһиэхэ манна биир холобурдаахпыт, ол хаартысканы билин эмиэ көрдөрүөххэ, ити туһунан маннык чубатык быһааран биэриэххэ били иннинэ уонна дьэ сеанс кэнниттэн диэн. Ити төһө өр кэминигэр инник көнөрүй? Уопсайынан киһи күнү быһа сылдьан элбэх паайы туохтары көрсөр. Эмоционально даҕаны, физическэй даҕаны нагрузкалары көрсөр диир. Ол туһугар кини били туга уларыйар, доруобуйата ноҕуруускаланар, араһынайдаан барыан сөп, биир өттүтүөр тардар булан биир өттүтүөр барыан сөп. Ол иһин осанкалара эмиэ уларыйан, онтон сылтаан ис органнара хамсыыра эмиэ уларыйан, онтон сылтаан элбэх ыарыылар баар буолуохтарын сөп. Ол иһин буоллаҕына өксүн дьоннор биһи кэллэхтэринэ прием аан бастаан тас көрүҥүн көрөбүт. Хайдах бу киһи тас көрүҥэ хайдах уларыйбытын. Бу көрөбүт дии бу. Аха, харахпытынан көрөбүт. Көрөн бараммыт, онтон илиибитинэн уже тутан көрөбүт. Илиибитинэн тутан бу ханнык органа, ханнык уҥуоҕа, ханнык былчыннара үлэлииллэрин үлээбиттэрин барытын тутан көрөбүт. Тутан көрөн бараммыт, дьэ эмтээн саҕалыыбыт. Эмтээн саҕалыырбытыр аан бастаан бу киниэхэ туга хаамай күүскэ тардарый диэн ол онтон саҕалыыбыт. Оччоҕуна кырдьык бастакы же приемтан дьоннор олох уларыйан тахаллар. Бүтүн бу хор бу иккис ойу бар ди бу. Бу маны хобur бу наһаа туора хажар олох көстөр ди. Бу хор маны төһө кеминен бу мандык көнөрү? Үс ин прием кэнтен уже инник көнөр. Үс сигар. Оччотор биир бу сыры төһө уһундук болар? Бир? Биир сыры хор мен бастыгы кэлэһэнем төһө мүнүүтэ хаджабын? Төрдүн 5 мүнүүтэ иһигэр биһиги бардын көрөбүт, онно эмтиибит. Катан хаачуя битте. Оттон стационарыңа же туох чэпчэтиилэр баалар? Биһиэхэ чэпчэтиилэр баалар пенсионердарга, элбэх оҕолоох ийэлэргэ, уонна төрөөбүт күннэхтэргэ 10% чэпчэтии бар. Төрөөбүт күммэ тиийбин дьэ. Оттон онуттан дьэ банна үгүс дьоннор хайыы бу интириэһиргээннэр хуруйан эрэллэр, онуттан дьэ ханан бааргыты, хантан булабыты диэн билин интириэһиргииллэр. Аха. Биһиги барбыт бу Орджоникидзе 56 улсатыгар Островскай өттүнэн киирдэххитинэ, ону биһи центрбыт элбэх киһини көрдө, бу үс сыл иһигэр хүбэ тыһынчыттан таха киһи көрдө уже. Көмө Туна биһиэхэттэн бу Soul Garden диэн доруобуйа киинин главный бырааһа Марфа Степанина биһиэхэ көннөрү кэлэн олорор буолбатах, курдук көрөөччү битэр кини бэлэхтээх. Маныхаттан бин эйэхэтих бара курдук өскөтүн эһиги бу Soul Garden диэн доруобуйа киинигэр кэлэн бараҥҥыт саҥа күн диэн промо-код эттэххитинэ эһиги бу киин оҥорор өҥөлөрүгэр чэпчэтии ылаҕыт уонна кислороднай коктейль эһиги бэлэх тутуоххутун өйдөөн кэбиһин саҥа күн диэн промо-кодтаах. Марфаттан бүгүн сылбиһэ кэлэн эйиэхэ махтанабыт, онуттан өссө төгүл эйиннэһирдээн эһиги кииҥҥит үлэһиттэригэр итиистиҥ эҕэрдэбин ыытабын, онуттан бу курдук хас биирдии саха дьонуттан доруобуйабытыгар хобун улахан болҕомто уурба кудук булан халабыт түүлээх оҕустаран, онон кинилэри бу чөл туруттарыгар киирэллэригэр көмө буола кетер эһиэхэ махтал. Күндү көрөөччү баттым эһиэхэ санатабын, Соул Гарын диэн доруобуйа киинэ Орджоникидзе уулусса 56 нөмердээх дьиэтигэр бар, манна эһиги Островскай уулусса өттүнэн киирэҕит, уонуттан төлөпүөннэрдээх 8 924 878 78 00 уонна Дьокуускай куорат кодун хуриан барангыт манна куораттааҕы төлөпүөннээх 31 64 14 31 64 14. Уонуттан эһиэхэ санатабын, ол курдук саҥа күн биэри эһиэхэ бэлэх оҥорор бу Соул Гарын диэн доруобуйа кииниттэн, маныаха эһиги бу доруобуйа киинигэр тиийэн бараҥҥыт, саҥа күн диэн промокоду этэҕит, оччо эһиэхэ өҥөҕө чэпчэтии оҥоһуллар уонна кислородный коктейли бэлэх тутуоххут. Оттон биһиги биэрибитин салгыбыт ол курдук норуот ааспыт олоҕун, устуоруйатын үөрэтиигэ аны дэлэх историктар, этнографтар уонна археологтар сүҥкэн кылааты киллэрэллэр. Кинилэр арыйыылара уонна булумньулара омукпут хаһан эрэ олорон ааспыт кэрчик кэмин редакцига кырата суох суолталаахтар. Бүлүү Сунтаар улууһугар көстүбүт сэдэх булумньу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрөхэй. Былырын сайын Сунтаар улууһун Куокуну нэһилиэгин Сэбирдэх үрэх диэн сиригэр Денис Петров салайааччылаах гуманитарнай чинчийии институтун археологтарын бөлөҕө бэрт сэдэх булумньуга түбэспитэ. Ол курдук Сэбдэх үрэхтэн Саха сирин историятыгар аан бастакытын итиччэ ыраах сиргэ кулун атах культурата көстүбүтэ. Бу көстүбүт өтөх хас биирдии саха киһитигэр улахан суолталаах буолар. Бу Бүлүү өлөх Бүлүү бөлөх улуустарыгар гуманитарный шер институт археологическай экспедиция түллээбитэ хаста сыла буолла. Салайааччыта Денис Михайлович Петров буолар. Экспедиция үлэтин сүрүн түмүгэ Куокунуга, Куокуну нэһилиэк территориятыгар Сибирдэх үрэх диэн сиргэ көстүбүт кулан атах культуратын өтөҕө буолар. Бу итиччэ ыраах Бүлүү олох сүнньүгэр кулан атах культурата көстө илик. Ол иһин бу булумньу уопсайынан кулан атах культуратын ареалын быдан кэҥэтэр. Ааспыт үйэ 70 сылларыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мөҥүрүөн нэһилиэгин Кулун Атах диэн сириттэн көстүбүт булумньулары, сүөһүлээх сылгылаах дьон култууратын көстүбүт сирин аатынан Кулун Атах культурата диэн сүрэхтээбиттэрэ. Биллиилээх учуонай профессор Анатолий Гоголев ити кэми 14 16 үйэлэр кирбиилэрэ диэн быһаарбыта. Ол эрээри кэлин наука сайдан, ити өйдөбүл төрдүттэн уларыйда. Гоголев Анатолий Игнатьевич Кулан Атах диэн сиргэ аан бастакы памятнигы булбута. Ол иһин Кулан Атах диэн ааттаммыта бу культура. Онно ол кэмҥэ оҥоһуллубут датировка 14 16 үйэ диэн көрдөрбүтэ. Онтон бу кэнники наука сайдан атын ньымалар баар буоллулар. Ол иһин ол ньымалар көрдөрбүттэринэн ол Гоголев Анатолий Игнатьевич үөрэппит памятниктара, саҥа көстүбүт памятниктар атын датировканы көрдөрдүлэр онон. Он онус, 16 үйэҕэ дылы ол иһин манна кэҥээн биэрдэ. Бу бастакы өттө дириҥээн биэрдэ быдан. Аҕыйах сыллаахха диэри билимҥэ Бүлүү сүнньүгэр, ол эбэтэр Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба уонна Сунтаар сирдэригэр саха дьоно Тыгын үйэтин саҕана эрэ көһөн тиийбиттэр диэн өйдөбүл баһыйар эбит буоллаҕына, кэлиҥҥи арыйыылар атыны кэпсииллэр. Уопсайынан Бүлүү өрүһү сахалар нууччалар кэлбиттэрин кэннэ булбуттара диэн баар этэ. Ол гынан баран бу маннык булумньулар ити Ньурбаҕа көстүбүт эмиэ өтөх онно бу Сунтаарга көстүбүт уонна Күүкэйгэ көстүбүт боотурдар көмүүлэрэ көрдөрөр. Бу олох эрдэттэн сахалар бу сир эмиэ булан олорбуттара диэн. Уонна бу сахалар уопсайынан киэҥ сири саха сирин урут уруккаттан нууччалар кэлиэхтэрин олох эрдэттэн олор булан олорбуттара диэн. Александра Николаевна билинэринэн, дьон-сэргэ, нэһилиэнньэ археологтарга сыһыана билигин даҕаны эриэдэхси буолбатах. Уонна бу археолог үлэтэ хас биирдии киһиэхэ улахан сыһыаннаах дьиҥинэн хас биирдии киһи бу бэйэтин историятын билэргэр бу хаҥа кинигэ таҕыста холобура дии уонна бу кэнники уһуллар киинэлэр ол уже Тыгын Дархан киинэтэ холобура бу иһин бир археологическай материалларга олоҕурар. Ол иһин археологтар үлэлэрин дьиҥинэн өйүүллэрэ эбитэ буоллар уонна олох аньыы хара диэн сэмэлээбэккэ эрэ өйүүллэрэ эбитэ буоллар быдан үчүгэй буолуо этэ. Тойтэргин бу дьиҥинэн олох дириҥ ис хоһоонноох. Уонна бу кэлэр көлүөнэҕэ анаан өссө туга суолтата дириҥээн иһиэҕэ. Бүлүү улуустарын сирэ-уота инникитин өссө даҕаны үөрэтиллиэ турдаҕа. Ньурбаҕа Дьөҥкүүдэ, Сунтаарга Сэбирдэх үрэх уонна Күүкэй көмүүлэрэ тиһэх булумньу буолбатахтара чахчы. Онон туһааннаах дьоҥҥо, учуонайдарга, археологтарга сыралаах үлэлэригэр ситиһиини. Альберт Капрынов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кыыс кэтэһэр ыһыаҕа диэн тылларынан хаҕанар хоһоону үгүскүттэ билэр, билэр буолуохтааххыт. Оттон үрүҥ туна ыһыахтарбыт хайы-үйэ кэккэ улуустарга саҕаланнылар. Онтон дьэ саамай кэтэһэр Олоҥхо ыһыаҕа уонна Туймаада ыһыаҕа хайы-үйэ чугаһаата. Маныаха дьэ кэрэ куоларбыт бу ыһыахха бараары оттон дьэ билигин бэлэмнэнэр буолуохтаахтар. Маныаха бүгүн хастарды биһиэхэ дьэ Золотник ювелирный салон ыалдьыттыыр. Ол курдук биһиэхэ Золотник ювелирный салон хэбиэдиссэ Майя Севастьянова уонна стилист, коуч Любовь Васильева ыалдьыттыылар үтүө хастардына. Үтүө хастардына. Туттар олох маҕаһыыҥҥыт таатын курдук Золотник курдук олохтуох төкүлүмүрдээн наһаа кэрэ кыргыттар бүгүн хастар биһи студиябытыгар киирдилэр. Оттон чахчы даҕаныттан бу билигин симэҕэ тылыһыга кэрэҥ ардар улахан болҕомтуурар буоллар. Оннук. Дьэ, билигин икки сыл быһа кэтэспит ыһыахпыт дэтирээн кэллэ диэбит курдук. Бардыбытыгар сайыммыт кэлиитэ олох олус күүтүүлээх буолар. Ол иһин ити эн эппитин курдук кыыс кэтэһэр ыһыаҕы саҥа таҥас таҥнаары, дьахтар кэтэһэр ыһыаҕы саҥа ытарҕа кэтээри диэн баар дии. Ол курдук былыр-былыргыттан сахаларга кыыс таҥара курдук маанытык тутуллар эбит. Ол аата Былыр-былыргаттан маастардарбыт көмүстэн оҥоһуктары олус чочуйан, кыһаллан оҥороллор эбит историяны көрдөххө. Ол иһин биһиги Золотник маҕаһыыммыт бу ыһыахха олус бэлэмнэнэн турар. Биһиги маҕаһыыннарбытыгар ытарҕаттан саҕалаан бастыҥатыгар тиийэ, илин, кэлин кэбиһэриин, бөҕөхтөрү көрүөххэ, атыылаһыахха сөп. Уонна, допустим, бэлэххэ уунарга элбэх араас харысхаллар бааллар. Оҕо, дьахтар, эр киһи харысхала туһунан буолар эбит. Уонна бу көрөргү курдук тимир көлөҕө тиийэ харысхаллар бааллар. Наһаа үчүгэй бу харысхал баар, ол курдук кини үрүҥ көмүстэн буоллаҕа дии. Үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут. Сылгы иһиэллээх, нуччата көрдөрүөххэ. Бу маннык эһиги массыынаҕа харысхал билин дьэ киһи хас биирдии тимир көлөтүрү кытары хардарыттан бу тиэйэр таһар дьонун уну көлөтүн да харыстаан манна харысхал бэлэлэр эмиэ туһанар буолла. Онуттан биһиги студияптар бу кэрэ куолар тураллар, ол курдук кинилэр эмиэ симэхтээхтэр. Онуттан мин көрдөхпүнэ арааһа бу үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс диэн арахсаллар эбит. Биһи маастардарбыт кыһыл көмүстэн даҕаны үрүҥ көмүстэн наһаа үчүгэй оҥоһуктар оҥороллор. Биһи, допустим, билигин киэҥ туттабыт. Биһиги инник маастардаахпыт. Өбүгэлэр өбүгэлэр үгэстэрин ситимнээн диэби курдук оҥороллоруттан биһиги наһаа үөрэбит, киэҥ туттабыт. Аһааны бу көрөргү курдук кыргыттарга биһиэхэ адыыланар киэргэллэр кэтэн тураллар. Ыһыаната ортотунан төһө болар холбор индик симэх. Дьэ бу холбор илин кэбиһэр наачу кэтэн турар. Илин кэбиһэрдэри биһиэхэ, допустим, 15 тыһыынчаттан үөһэ көрүөххэ сөп. Билигин чэпчэтии бөҕөтө буола турар. Ыһыахпыт кытта сибээстээн. Ол иһин барыгытын кэлэн биһиэхэ симэнэн бараргытыгар ыҥырабыт. Дьэ, оттон Любовь бу стилист да буоларын быһыытынан хобур этэллэр дьахтар маннык симэх кэттэҕинэ, хадара майгылыын даҕаны, настроениелыын даҕаны уларыйар диэн. Ол төһө холобур кырдьыгый? Мин өссө бэйэм ааппыттан эбиэ этиэхпин баҕарабын да, кырдьык бу ынырык кэтэһиилээх биһиэхэ улахан бырааһынньык сахалар ыһыах бырааһынньыгар наһаа бэлэмнэнэр, урут-уруккаттан дьахтар киһи туох баар баарын суоҕун барытын кэтэр. Ону мин былааны бэйэм ааппыттан этиэхпин баҕарабын. Холобур, минимализм диэн билигин олус муодаҕа. Ол иһин холобур, боростуой эҥин таҥастаах буоллаххытына, арый маннык улахан объемнай украшениялары оҥоһуктары кэтиэхтэрин иһин. Онтон холобур, яркай, били маннык арый били выделяйся гынар холобур таҥастары кытта маннык кыра изящнай украшениянан хайыахха хитэрэн биэрэххэ сөп. Чуна маннык олох ахара маннык барыта билетергерле олох чаҕылхай таҥастаах буоллахна олото арый кыччатан биэрэххэ сөп. Уонна эбиэттэххэ билиҥҥи сахалыы оҥоһуктары сахалыыр таҥаһы кытта буолбакка, ыһыахха эрэ буолбакка Атын даҕаны күнээҕи таҥаһы кытта дьүөрэлээн кэтиэххэ сөп. Оннук аха. То билигин чахчыттан биһиги республикабыт олохтоохторо итинник аныгы истииллээх оҥорорготтон били бу соҕуруттан кэлбит деловой истиили холобур индикин хахалыы өссө тупсаран берелер. Онно бу бу студияптар биһиэхэ мана бу тарҕа бар. Мен маны нарын тириһиргиир этим Бу бу туох маннык бытырыстардааҕы дьон урут манна этэллэринэн Бу маннык бытырыстардаах буоллаҕына, бу кини оҕолорун ахсаанын дуу, оҕолоох Оҕолоох дьахтар ытарҕата диэн урут маастардар оннук оҥороллор эбит сөп. Анаан-минээн, допустим, биирдии киһиэхэ диэбит курдук биирдии дьахтарга онно барытын учуоттууллар эбит. Оҕолооҕун, хас саастааҕын. Билигин буоллаҕына сахалыы оҥоһуктар уопсайынан национальный колорит көрдөрөллөр. Ону улахан туох эрэ суолта көрдүүр аһуобун аата суох дии саныыбын билигин. Киэргэл курдук, симэх курдук самое главное. Оччотуоруттан маннык далбар да хотуттар, кэрэ таҥардар ылыахтарын сөп буолар. Хайдах баҕарбыттарынан, конечно. Оттон маннык араараат хобор эһиги маннык бу эдэр хорун иһин бир ыытааччылар диэн бу юбилейный маҕаһыын киирдэххинэ эһиги эдэр кыыскалаҕыт дуу далбах хотуҥҥалаҕыт дуу диэн онно онно тугар ахсар ити ол үрүҥ көмүһү уонна көмүһү ыларым дуу эбэтэр туга дуу Эбэһээт арахсар допустим далбар хотуттарга илин кэбиһэр талар буоллахтарына конечно более көстүүлээх оҕус бассар бастыҥын талар буоллахтарына эмиэ более көстүүлээх оҕус буолан наада эдэр кыргыттарга нарын оҕус арыы чочуйуллан оҥоһуллубут соҕустар бастыахтара диэн Уонна оттон биһиэхэ бу бу харысхал бэлиэтэ да? Ити буоллаҕына оҕо харысхала диэн. Ити көрөргүт курдук дөлүһүөн хатыыта, үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут, былыр-былыргаттан дөлүһүөн хатыыта оҕо харысхала диэн курдук эбит историяны көрдөххө. Ону, допустим, билиҥҥи вариаҥҥа биһиги золотникка харысхалы үрүҥ көмүс цепочкаҕа эрэ буолбакка, Араас маннык аныгылыы оҥоһуулаах чокердарга даҕаны кэтэн көрүөххэ диэн бу холобур оҥорбуппут. Туката бу наһаа үчүгэй. Чахчы бу маннык оҕоҕо били маннык ити цепочка тимир аалбатын курдук. Аалыан хөп булар. Үлһү манна хадара бу бэйэтин хаачыдык. Чөмчүк таас чокерга эмиэ чөй бааты көстөр. Баалар онон эттэн бу кыра оҕолорго кытары күндү көрөөччү бит эһиги залайтын баҕаһыттан бэлэх оҥорохтун хөп онуттан били этиллэр ди бу маннык улахан чохол бу маннык ди эбэтэр бу төгүрүк хобурда тараҕа. Мана хабы хадаталар хобу киһи ириэн формата игин дьайахтаах дойду. Эбэһээт көрөбүт ону уже кимиэхэ анаммытый диэн ыйытабыт, кимиэхэ көрдүүгүтүй, кимиэхэ бэлэх оҥороору гынаҕытый диэн ыйытабыт. Хайдах формалары, кыһыл көмүһү, үрүҥ көмүһү көрүөххүтүн баҕарардылар нөҥүө киһиттэн ыйытар буоллахпыт дии. Ол иһин онтон сиэттэрэн уже талабыт. Любовь Петровна сүбэлээтин дьохолор арыы манна хараҥа эбэтэр маннык дьэ биир туоннаах таҥастаах буоллахха маннык олох дьолох көстүүлээх оҕус таҥаһатан онтон били харысхал бэлэлэрдээх билигин дьэ оҥоһуктарга өссө улахан болҕомто ууралар дии кэрэҥэрдэр маннык инник чахчы уурар наада туһуохту иһин бир оттон маастардар олох куһаҕаны маннык түстээн ойуу түһэрбэттэр буоллааччы Тон иһин бир харысхал диэн кэрэ аҥарыгар баара үчүгэй онно син биир оттон холобур күн аайы да кэтэллэригэр билигин оннук туох хуох холобур харысхалы бырааһынньыкка эрэ кэтиэх хас күнэ бээлэрин образтарыгар бээлэрэ талаан үчүгэй баайтык бу золотник үлэһиттэр хүбэлииллэр онно просто биле дьахтар бэйэтэ иһин биир ис иһиттэн бэйэтэ сөбүлээн талбыта хаамай важный байлаҕа дии. Любовь бэйэҥ эмиэ олох наһаа ураты тарҕалаах эбиккин дии. Аны чуоту маннык баттахына маннык арыйан көрдөрүөххэ маннык чуобатык тарҕалаах туката көрдөхпүнэ кэрэ аҥар быһалаах дии. Бу буоллаҕына Иванов Юрий мастерскойун оҥоһуга. Ураты оҥоһуктаах арыы аныгы стилизованный соҕус буолуохха сөп. Допустим, мин бэйэбэр маннык үрүҥ көмүсү тарҕатылар ровно наһаа сөбүлээн кэтэбин. Ото ордук көмүһү талаллар да үрүҥ көмүһү талаллар? Билиҥҥи кэмҥэ үрүҥ көмүс, конечно, арыы элбэхтик уже атылаһаллар. Тем более былыр-былыргаттан сахаларга үрүҥ көмүс үрүҥ тимир диэби курдук буоллаҕа дии, ол иһин күндү ордук эбит кыһыл көмүстээҕэр. Уонна, соответственно, билиҥҥи кэмҥэ более доступнай сыаналаах буолар буоллаҕа дии. Уонна билигин тэһиэхэ чэпчэтиилэр буола тураллар диэбитиҥ дии. Чэпчэтии бөҕөтө буола турар, араас акция бөҕөтө күн аайы буолар. Ол иһин ыһыаҕынан эҕэрдэлээн тураммын, республикам олохтоохторун, ыалдьыттарын биһиги золотникпытыгар кэлэн таҥнан, симэнэн тахсаргытыгар баҕарабын. Маайа уонна Любовь бүгүн хасыта биһиэхэ ычтаабытыгар махтанабын. Онуттан Золотник юбилейный салонтан үгүс кэрэҥ арда дьэ ыһыахха симэнэн тиийэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Кэлэн ычтаабытыгар махтал ситиһиилээх күнэ. Күндү көрөөччү билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Ай. Үтүө мааны күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Уонуттан күн устата биһиги ханаалбытын кытары бииргэ буолун диэн көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Хайы-үйэ өйүүн Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа саҕаланыаҕа, маныахаттан биһиги айар бөлөхпүт сарсын айаҥҥа турунуоҕа уонуттан эһиэхэ бу Олоҥхо ыһыаҕын быһа бииргэ көрдөрүөҕэ. Онон дьэ биһиги ханаалбытыттан арахсыма. Оттон өрөбүлгэ 12 час 45 мүнүүтэҕэ күн дэлэйэ диэн бииrini көтүппэккэ көрүн диэн эһигини ыҥырабын. Ол курдук бэс сийэ биллэрин курдук саха иһигэр от-мас тыллар кэмэ итиэннэ өбүгэлэрбит бэс сутукатын хомуйар кэмнэрэ. Күн дэлэйэ биэриигэ бэс сутукатын бэлэмнээһин итиэннэ күөх луук, кириэн от туһунан сиһилии билиэхпит. Эксперт биология билимин хандьыдаата Константин Кривошапкин буолар. Биэрии устата тиит бэс сутукатыттан астары бэлэмниири, үгүс туһалааҕы билиэхпит. Онон бэсиэн 19 күнүгэр төрүт ас туһатын туһунан сиһилии ирдэтэр. Күн дэлэй биирини көтүү эбэрстэн көтөр бииргэ болаарын. Бүгүн аһылыкка туттуллар от-мас туһунан кэпсэтэбит. Кириэн от сэбирдэҕин, кулубара голубцы оҥорорго туһаныахха сөп. Диэбит таһыгар мэлээх үүнэн турар, сутука сахаларга улахан оруоллаах уонна килиэби солбуйбут ас буолар. Куртах ас буһарарыгар, оһоҕос ас буһарарыгар сүрдээх чэпчэки эттээҕэр. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй болохтун. Онон бөрөбүргэ көтүө бэстибэн кытары бииргэ болаарыҥ. Онтон күн дэлэйэ биэрии бары таһаарылара биһи ханаалбыт Рутуб уонна Ютуб ханаалларыгар баар. Оттон дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ол туһунан сиһилии билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга сүүрбэ үһү бии градуска тиийэ сылыйыа, илин эҥэр 19-24, соҕуруу 17-19, Бүлүүһүнүнэн сүүрбэ-сүүрбэ 2, Өлүөнэ алын тардыытынан 10-11, 17-19, арҕаа улуустарга сүүрбэ үс-сүүрбэ алта, Халыман дигир улуустарыгар күнүһүн 11-23, Дьааҥыга 12-16, хотугулар арҕаа улуустарга 3-21 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин 15 градус, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 23 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Ити курдук олус үчүгэй үтүө күн үүннэ, уонаттан хас биирдии күн биһиэхэ үтүөнү эрэ түстүүрүн туһунан умнумуоҕуҥ, уонаттан үтүөнү баҕардаххын тугу биһиэхэ 100 төгүл үтүөнэн эргийэн кэлэрин умнумуоҕуҥ. Биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Манныттан мин билиҥҥи билэрбинэн хаартыскалаах эмиэ сонуннар кэлбиттэр. Ол курдук ону биһиги хотор кэминэн эһиэхэ сиһилии кэпсиэхпит. Оттон билигин тылы коллегабар Алексей Семеновка биэрэбин. Үтүө сарсыарданан Саха сирин информационнай биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студияҕа мин Алексей Семенов үлэлиибин. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ипотекаларын сорох чааһын сабалларыгар эбэтэр толору төлүүллэригэр судаарыстыбаттан көрүллэр өйөбүлү 2023 сыл ахсынньы ый 31 күнүгэр диэри уһатары дойду президент Владимир Путин правительствоҕа дьаһал биэрдэ. Ол эбэтэр элбэх оҕолоох ыаллар ипотекалаах буоллахтарына үһүс оҕолоро 2019 сыл тохсунньу ый маҥнайгы күн кэнниттэн күн сирин көрбүт буоллаҕына маннык өйөбүлү туһаныан сөп. Манна улахан оҕолоро туһунан ыал буолбут да буоллаҕына компенсация көрүллэр. Көмө харчыны дьиэ кэргэн кредитин сабарыгар, дьиэ уонна сир атыылаһарыгар туһаныан сөп. Аны аҕыйах хонугунан Бүлүүлүүр суол 27 километригэр саҥа бөҕү-саҕы тоҕор полигон тутуута саҕаланыа. Билиҥҥитэ манна уот-күөс тардыллан, суол-иис оҥоһуллан турар, бу күннэргэ тутуу материалын таһан саҕалыахтара. Былаан быһыытынан тутуу икки түһүмэҕинэн барыаҕа, бастакы этаба бу сыл төрдүс кварталыгар түмүктэниэхтээх. Полигон бырайыагар сурулларынан манна сылга 125 тыһыынча тонна кытаанах бөҕү аҕалан тоҕуохтара. Онно анаан анал кирдээх, ыраас уу сүүрэр ханаабаны оҥоруохтара, итини сэргэ үгүс тутуу уонна бөҕү тиэйэн аҕалбыт массыына уйгун кэмниир ыйааһын баар буолуоҕа. Бу полигон тутуута уопсайынан икки этапка арахсан турар. Бастакы этабыгар икки карта киирэр. Хас биир картата 360 тыһыынча тонна хранение киириэхтээх. Ону таһынан өссө водоочистной диэн очистка стоков бар. Икки пруд тутуллуохтаах, биир кирдээх уу гиэнэ, биир ыраастаммыт уу гиэнэ, пруд регулятор диэн буолаллар. Ол таһынан хоз бытовой чааһа диэн бар. Бэрдьигэстээх кыраайы үөрэтэр түмэлигэр 16-ыс үйэтээҥи дьахтар киэргэлин, илин-кэлин кэбиһэрдээх бастыҥаны үтүгүннэрэн, саҥалыы тыыннаан киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Бу симэх дьиҥнээҕэ Германия Дзержинскэй музейыгар хараллан сытар, өссө 1925 сыллаахха Александр Фредерики диэн киһиэхэ бэлэх быһыытынан тас дойдуга тиийбитэ биллэр. Үрүҥ көмүстэн кутуллан 3 киилэттэн тахса ыйааһыннаах 68 сантиметр уһуннаах оҥоһугу маастар Петр Алексеевич чочуйда. Үс чаастан турар төрүт сахалыы симэхтээх сукунаттан, оҕуруоттан кутуллубут үрүҥ көмүстэн турар киэргэли сүөһү иҥииринэн тистилэр. Былырыын 2021 сыллаахха Бэрдьиэстээх кыраайы үөрэтэр музейа оригинальнай проекка Тыа сирин культурата тэрилтэлэрин государственнай өйөөһүн диэн тэрээһиҥҥэ 100 тыһыынчалаах сертификат ылан уонна олохтоох дьаһалта күүс-көмө буолан былыргы 16-ыс үйэтээҥи саха дьахтарын киэргэлин илин-кэлин кэбиһэрдээх бастыҥаны традиционнай саха оҥоһуктарын оҥорор Алексеев Петр Кузьмичка оҥорторбуппут. Инники былааммытыгар биһиги бу саха дьахтарын көстүүмүн барытын толору тиктэриэхпитин баҕарабыт. Уонна выставкаҕа экспозиция, саҥа экспозиция быһыытынан таһаарыахпытын баҕарабыт. Бэс ыйын 24, 26 күннэригэр Тыва Кызыл куоратыгар көҥүл тустууга Россия чемпионата буолар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата күрэхтэһиигэ төһө бэлэмин көрө уонна күүс-көмө буола Олимпиада, Россия, Европа хас да төгүллээх чемпиона, республика тренер сүбэһитэ Хаджимурат Гацалов кэллэ. Аҕыс ыйааһыҥҥа республика чиэһин 26 бөҕөс көмүскүүр, спортсменнар бэлэмнэри үчүгэйин, күүс-уох өттүнэн эбиллибиттэрин олимпийскай чемпион бэлиэтээн эттэ. Состояние у ребят неплохое. Они прошли несколько этапов подготовки. Это последний этап. Один из этапов они побывали в горах, ОФП сбор, чтобы функционально ребята были готовы. Поэтому в целом команда и физически, функционально, и технически готовы. 21 сыйлаға көтөкпүт Кызылга. Уопсайа 24 уол тустууга. Хайрын командадыттан. Онна Оренбургтан бир уол тустууга. Онна Красноярскайттан өссө биир уол тустууга. Уопсайа 26 уол тустар буолан. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Чаас аҥарынан өссө Алексейтин эмиэ сонуннары истиэхпит. Оттон дьэ WhatsApp-ка кэлбит илдьиттэргэ курдук тохтоон ааһыахха, маныаха оттон дьэ олус үчүгэй хаартыскалаан ыыппыттар. Ол курдук Муома улууһун Соболоох орто оскуолатыгар Росток оҕо сайыҥҥы лааҕыра сылын аайы ситиһиилээхтик үлэлиир, быйылгы айар дьылларын арыйан оҕолор түбүгүрэ сылдьаллар диэн бу маннык наһаа үчүгдүк хаартыскалаан үлэстибиттэр. Онон бу бу курдук оҕолортон сайыҥҥы сынньаланнарын бэрт туһалаахтык атаараллар. Оттон дьэ бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕай? Бу туһунан биһиэхэ тускулбут кэпсиир. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран орулур удон хаан сылынан, уонна бары айыылартан баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйын 21 күнэ, ыһыах күнэ. Сир дойду аайы сайын кэлбитин уруйдаан ыһыахтар ыһыллаллар. Үрүҥ Айыы Тойон алгыһа дьон үтүө санаатын, дьулуурун түмэн айыыларга таһаарар. Онно иитиллэн, күүһүрэн, өйгө сүрэххэ күүс угар, дьон сэргэ кутун сүрүн бөҕөргөтөр. Бэс ыйын 21 күнэ, күн сайыҥҥы тэҥнэһиитэ. Сылга саамай кылгас түүн, саамай уһун күн турар кэмэ. Бу ый 25 күнүттэн саҕалаан, от ыйын саҕаланыытыгар дылы күүстээх сайыҥҥылыы куйаастар түһээри тураллар. Бу күннэргэ Сахабыт сирин үгүс улуустарыгар айылҕа араллаана таһаараары турар. Ол курдук күүстээх этиҥнээх ардахтар, тобурахтар түһүөхтэрэ. Олору кытта тэҥҥэ доҕуһуоллаһан күүскэ тыаллар, буурҕалар түһээри тураллар. Онон ордук сэрэхтээх буолун. Этиҥ этэр кэмигэр таһырдьа сылдьымаҥ, хахха сири булан этиҥ ааһыар дылы онно олорун. Тиит маска олох чугаһаамаҥ. Суотабай телефоннаргытын ыраах тута сылдьын. Билигин бэс ыйын 18 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Ол курдук, киин улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥэ 4-9-11 градус буолар, күнүһүн 22-26, онтон кэлэр средаҕа уонна чэппиэргэ түүҥҥэ 4-12-10, күнүһүн 22-25 градус буолар, ол гынан баран вторник күн түүнүн да, күнүһүн да сөрүүкүүр. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥэ 4-11-15 градус лаас, күнүһүн 23-21, онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-14, күнүһүн 22-26 градус буолар. Уонна өрөбүл уонна чэппиэр күн кыратык ардыыр. Соҕуруулар хаалуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 9-12 градус сылаас буолар, күнүһүн 23-27, онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 уонна күнүһүн 23-25 градус буолар. Уонна чэппиэр күн кыратык ардыыр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрүлгү түүҥҥү өттүгэр 7-6, күнүһүн 17 20 градус буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-5, күнүһүн 15-18 градус буолар. Уонна дьэ бу Өймөкөөҥҥө субуотаҕа уонна бэнидиэнньиккэ ардыыр, ону таһынан вторникка кыратык ардыаҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 64 градус сылаас, күнүһүн 22-26, Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-10, күнүһүн 23-26 градус буолар. Уонна сэрэдэ күн кыратык ардыаҕа. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга эмиэ субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-11 градус, күнүһүн 17-22, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 8-10 уонна күнүһүн 18-23 градус буолар. Уонна субуота, өрөбүл уонна вторник күннэргэ эмиэ ардыаҕа. Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 0-3 градус буолуоҕа, күнүһүн 8-7 градус буолуоҕа. Онтон среда чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 3-11 градус буолар, күнүһүн 12-18 градус буолуоҕа. Уонна оттон бу субуота уонна өрөбүл күн кыратык ардыаҕа. Дьэ билигин күннэрбитигэр эмиэ эстиилэр буола тураллар. Ол гынан баран арыый даҕаны аҕыйах курдук, холобура бу ровно биһи бырааһынньыктарбыт күн ыһыахтар күн үчүгэй буолаллар. Ол курдук холобура билигин субуота өрөбүл күн куһаҕан күннэр тураллар. Онто аты күннэргэ барытыгар үчүгэй күннэр барарга кэлэргэ бырааһынньыкка сылдьарга саамай табыгастаах күннэр тураллар. Сайдам саналаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс аас бэйэккэлээх үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга иһитиннэриэҥ иһин махтанабын ити курдук дьэ бөрөбүллэргэ уонна кэлэн дэлээх хайдах күн-дьыл турарын эһиги көрөөччүбүт биллигит. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ булун диибин, онон WhatsApp нөмербитин санатабын, 894 279 22 62. Саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини көрөҕүт. Уонна көрөөччүбэр санатабын, Саха хатаабата хуох диэн биһи компания бэлэмнээн таһаара биэрдэ. Кинигэтэ иккистээн бэчээтинэн таҕыста, көрөөччүбүт көрдөһүүлэринэн ол курдугуттан аан бастакы таһаарда олус түргэнник бүппүтэ. Онон дьэ бу кинигэ олох аҕыйах саанан таҕыста диэн бу тэрийээччилэр Айта уонна София бэлиэтииллэр. Маныахаттан дьэ 19 маастар-кылаастаах манна хас биирдии хардыытан хааччырдык сиһилии ыйылла сылдьар. Онон дьэ сайыҥҥы күннэри туһалаахтык атаарыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Уонна оттон дьэ бу маастар-класстарын тэҥэ манна бэйэтигэр хас биирдии бу QR-кодтаах. Бу QR-кодка төлөпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына, биллэн турар, ол биэрии видеотун эһиги көрүөххүтүн сөп. Онтон Саха хатаабата хуох кинигэ бу иккис таһаарыыта Саха национальнай көдөрүһэтинэр хампаанньа манныгы мэндиэмэнигэр 111 хоско итиэннэ Блеск бары маҕаһыыннарыгар уонна айар кинигэ кыһатыгар атыыланарын туһунан эһиэхэ биллэрэбит. Онон дьэ кытаатыҥ диибит. Онтон дьэ үүммүт күҥҥэ биһиги ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларбытыгар биһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой, үлэ үөһүгэр түспэккэ, үүммүт күнү бэйэҕэр туһалаахтык атаарарга талас. Уруккуттан санаабыт санааҕын толорорго кыһалыҥ. Үп-харчы өттүгэр таһаарыылаах күн. Оҕус, айаҥҥа турунарга сөптөөх күн. Урут билсэр дьоҥҥун, доҕотторгун кытта соһуччу көрсө түһүөххүн сөп. Үлэҕин мунньума, тутатына бириэмэтигэр оҥорон ис. Игирэлэр, күнүҥ уустуктук ааһан иһэр курдук буолуоҕа, ол эрээри улаханнык санаарҕаама, бардын чэпчэкитик ылынан аһардан ис. Дьону өйдүүргэ, биир тылы буларга кыһалыҥ. Араак. Чугас дьоҥҥун кытта кыра мөккүһүү тахсыан сөп. Дьон санаатын ылына уонна истэ сатаа. Чугас дьонуҥ үчүгэйи баҕаралларын өйдөө. Бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Хахай. Саҥа билсиһиилэргэ табыгастаах күн. Саныыр санааҕын искэр хаайбакка, аһаҕастык дьону кытта үллэстэн ис. Бириэмэ олус түргэнник аһыаҕа, онон түгэни мүччү тутума. Кыыс. Соһуччу мэһэйдэртэн сылтаан күнүҥ былаана уларыйан сөп. Ыксаабакка уонна долгуйбакка олоххо буолар түгэннэри ылынан ис. Бүгүн атыыга-тутууга үчүгэй күн. Ыйааһын. Соһуччу көрсүһүүлэр, бэлэхтэр тосхойуохтара. Саҥаны саҕалыырга таһаарыылаах күн. Түгэни мүччү тутума. Дьон тылын иһит, ылын. Скорпион. Бу күн харчы боппуруостарын быһаарыма. Киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Үлэҕин ыһыктан кэбиһимэ, тиһэҕэр тириэрдэргэ дьулус. Охчут. Улахан боппуруостары сарсыардааҥҥы кэмҥэ быһаарар үчүгэй. Күн устата мунньуллубут сылааҕын сибиэһэй салгыҥҥа хааман таһаарар ордук. Олоххор бэлиэ билсиһии тосхойуон сөп. Чубуку. Дьон тылыттан иҥнибэккэ, санааҕар туппакка, күҥҥүн холкутук атаара сатаа. Үлэ өттүгэр саҥа уларыйыылары киллэрэргэ үчүгэй күн. Киэһэлик соһуччу ыалдьыттары көрсүөҥ. Күрүлгэн. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ тугу сүбэлииллэрин өйдөөн иһит, эппит тыллара инники быһаарыныыларгар көмөлөһүөхтэрэ. Сүтэрбит малын көстөн кэлиэ. Киэһэ кинигэ кэпсээн ааҕаар. Балыктар. Үлэҕэр кыра ыарахаттарга болҕомтоҕун уурума. Күннээҕи туруоруммут сыалгын ситиһэргэ дьулус. Былааннамматах көрсүһүүлэр баар буолуохтарын сөп. Бу күн айаҥҥа турунума. Өссө төгүрүччү сарсыарданан, онтон бу сотору кэминэн буолуохтаах Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕын иитинэн үгүс элбэх тэрээһиннэр, күрэстэр ыытыллаллар. Маныаха оттон дьэ Симэх национальнай киин быыстапкаҕа салаатын исписэлииһэ, Саха Республикатын норуотун маастара Зиана Филипповна Харлампьева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Аламай күн сыламынан. Дьэ оттон биһиги бу эһиги билэрбит күрэххитинэн сотору кэминэн биһиги сыыспат буолпун арааһа Моҕол ураһаҕа быһалаах өрөспүүбүлүкэ улуустарын гиэрбэлэрин дьэ көрүөхтээхпит. Туох киин туохха түһүлгэ кэннинэн туруохтаах. Хэп онно боллаанан бу Саха Республикатын отүттүөт улуустарын гербэлэри турар уонна кимнээх ханнык кылларынан нэһилиэктэр кэннэмэ туруохтаах. Бүгүҥҥү туругунан оттон бары тигэ сылдьаллар, бары маастардар, бары улуустар. Алдан улууһа эрэ били бэйэм кыайан тикпэппин диэбитэ биһиги ити Шишигина Татьяна Николаевна көрдөспүппүт. Ону кини Алдаҥҥа үлэлии сылдьыбыт маастар буоларын быһыытынан тигиэм диэн тылын биэрбитэ. Оттон бу... Туох эрэ ирдэбиллээх туолун тигэллэр эбит көннөрү маннык материаллары уура матыан биэһэбит дуу? Хуо бу ирдэбиллээх. Бу акция оттон бу Саха Автономная Республиката сүүс сылыгар аналлаах. Онно була ирдэбилэ маннык хас биирдии улуус хеттуон да хеттуон размерга уонна кини түөт ол размерин иһигэр түөт сантиметр араамалаах буолар. Уонна хас биирдии улус бээтин нэһилиэгин киэрбэтэмэ киириэхтээх. Ону оттон бу дьиҥинэ биллэриллибитэ ыраатта. Муус устар 12 күнүттэн барбыта нэһилиэктэринэн уонна хас биирдии администрация халамтатыгар. Ону буоллаҕынан тоҕо эрэ хас биирдии улуус оттон сорохторо кыайан көрбөккөлөр дуу, эбэтэ улахан болҕомтуурбаккалар дуу, бу хойутуу хаҕалаатылар һэ. Ону буоллаана дьэ биһиги хас биирдии маастардарга тахсаммыт эмманы тигиэҥ дуу диэн ол курдук холобун Абый улууһуттан ким халайааччы Габышева Галина Семеновна бэйэтин улууһун уонна бу Аллайыаха улууһун тикпиттэрэ һэ. Инньэгин аны аллайыахла эппитэ биһитигэ эбит диэтилэр. Аха. Аны Амма улууһуттан бэйэтэ эмэ конкурс оҥорон олор турар. Ким ханнык үчүгэй оҥорбутун ыытыахтаах һэ. Бүгүҥҥү туругунан бүгүн кэлиэхтээх Верхоянск улууһа, Уус Майа уонна бүгүн ити Өлөнүктэр Өймөкөөннөр ыыттыбыт диэтилэр һэ. Ити курдук хас биирдии улуус наһаа кыһаллан-мүһэллэн үлэлии олорор. Уонна биир хаамы үөрэрбит диэн холобур бүтүн бэйэтин нэһилиэктэринэн үлэтин ыытаары олороллор, холобур Хонтаар улууһа. Оны икки халайааччылаах, холобур Евсеева Августина Ивановна уонна Федорова Валентина Васильевна. Кинилэр була бу хүрбэ биэс улуус нэһилиэктэрин гербэтин тигэ олороллор. Уонна бу улуус гербэтин буоллаана Евсеева Валентина Васильевна тигэ олорор. Оччотугар бу манна улуустан биир эрэ бу гербэ кэлиэхтээх. уонна нэһилиэктэр гербэлэрэ диэн этэ. Хэп, онно булланы. Тустуһан оҥоһуктар. Нэһилиэгим, оны улууһум тустуһан. Оннук боллохтаах этэ. Ону то билиэн боллаанан бу гербэлэрбит улуус эрэ гербэтэ кэлээри тураллар. Хэп. Онтон бу нэһилиэктэн бу биир улуус эрэ киэнэ кэлээри турар, Хонтаар улууһун эрэ киэнэ. То маҕа билиэн дьэ бу маастардар көрөлөрөннөр тый бар түбәр эрдэ билэмнээбитин үлэлээхтэрэ булуону били условиятын этэр буоллахха хаһааҥҥа диэри өссөлөҕө баа хэрэн маастар булин олорон нэһилиэгин гербэтин түргэмэлик истэнэн бар эди. Той да биллэрдааҕы уна хаһааҥҥа диэри ылаҕыт. Ото биһи булланан туохпут хүр бэһис хыладылы диэн уонна били туоҕа ыйанар туоҕа барта быһаарыллан онно тахсыахтаах. Ону таһынан буллана биһиэхэ бу былырыын Хаха Республиката Татарстаҥҥа баран турарда. Ол быйыл биһиэхэ Татарстаннар кэлэннэр ыалдьыттыыллар. Ол онно эмиэ маннык атастаһыы гербэтэ баар буолуохтаах. Ол курдук буоллааны бу Татарстан киэнэн ким Жиркова Людмила Петровна уонна Игнатьева Нюргустана Викторовна тигэһидьаллар һэ. Онтон Баһака Республикатын кэнэ Аталасова Мария Семеновна тигэһидьаллара. Бу биллэрин курдук бу татар татардар кэлиэхтэр. Татарстан Республиката кэлиэхтэр. Ол атастаһаҕыт. Атастаһабыт аха. Ол ата боллана бу доҕордоһуу биир бэлиэтэ буолуохтаах диэн биһити былааннан аһыйдьабыт. Онтон дьигинэн ылан эттэххэ, бу Саха Автономия Республиката төһүү сыла диэн улахан бириэмэ бэлиэ уонна бириэмэ булла кэмэ. Онно булланан ото бу хас биирдии улуус манна болҕомтотун ууран, өссө хитеритик бэтэхтэ буллахтарын нэһилиэктэрин кэннэн тигэн тиксэрэллэрэ эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон бу Туорти ыһыахха туймаада ыһыаҕар туруо дии. Туймаада ыһыаҕар турар. Онтон Арай бу хочо ыһыахха арай көрбөккө хаалды. Ол ыһыахха өскөрүтүн көрбөккө хаалбыт буоллахтарына, биһи быыстапка мен оруохтаахпыт. Бу бэйэбит туохпут тэлтэбитигэр эбэтэр болла эбэтэр боллаҕынан ото бу манна быһаарыахтара тустаах халайааччылар ханна турараллары. Ото манна ити холобун Дьокуускай куорат уокуругун халамтата эмиэ манна кини үлэлэһэ сылдьар хэп ол иһин болланан уус фондалар эмиэ бааллар, палаталар эмиэ бааллар. Онон ити үлэ бара туруохтаах диэн. Бу биир күнүнэн бүтүөхтаах. Бу хылыһупту бу үлэ норуокка тахсан туруохтаах. Ото биһиттэн бу автономиябыт 100 сылаах үбүлүөн төһө улуустата бэлиэтир булахпыт. Манахыттан улуустар гербэлэрэ кэлбит буолан, оттон нэһилиэктэр гербэлэрин өстө хылбытүөрдэ хитэрэн биэрэхтэрин хөп маастар. Хитэрэн биэрэхтэрин хөп. Холобурун хас биирдии улуус болҕомтотун уурара наадалаах. Бу 100 сыл диэн биирдэрэ кэлэр буолар. Оннук аха. Бэлиэ даата диэн биһиэхэнник били үйэҕэ биирдэрэ буолар. Үйэҕэ биирдэрэ буолар. Оны түгэни мүччү туппакка бары үчүбаатык тигэн иһэллэрэ буоллар диэн. Отужа бу норуот маастардара олус үчүгэйдик бэлэмниир хичэр булуохтаахтар билигин улуустарын гербэлэрин маныахаттан Туймаада ыһыаҕа диэн үгүс дьону түмэр тэрээһин буоллаҕа. Манаттан хас эмэ уонунан тыһыынчаннан киһи элбэх киһи сылдьар. Маныаха сылдьыттардаах буолуохтара, туристар кэлиэхтэрэ. Онон мэһэннэхпэр күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэттэн Туймаада ыһыаҕар кэллэххитинэ бу сүрүн түһүлгээттигэр турар улуустар гербэлэрин быыстапкатын хайаан даҕаны көрөөрүн диэн ыҥырабын. Онуттан ону биһиги тонорот маастардарбыт үлэлэрин кэлии бу туристар игин омуктар игин кэлэллэр дии Көрүөхтэрэ уонна буоллана бу хака омуктара гербелere маннык эбиттен көрүөхтэрэ буолла оны хас биирдии хуолталар эмэ таххан туруохтаах бу туох хуолтаттан маннык хуолталаан барытын быһааран гербе хуолтата гербе хуолтата бээтэ эмиэ туох буоллаа дии туох диэхэ ис хоһоонноох ис хоһоонноох буоллар ис хоһоонун арыйыы эмиэ гербэҕэ арыйыы диэн наһаа ыарахан ээ. Оттон хорох улуустарга даже бу нэһилиэктэргэ гербэлэрин хуохтар эмиэ бааллар эбит. Ол иһин биир эрэ гербэлээхтэр эмиэ бааллар. Дьон онтон норуот маастардарыттан кытаатыҥ диэн ыҥырыахха буоллаҕа дьээдьээн Филипповна. Тоҕо дьон оттон чэ улуустарбыт гербэлэрин бу ыһыахха биһи көрүөхпүт. Уонна оттон нэһилиэктэрбит гербэлэринэн оттон биллэн турар бэйэбит нэһилиэктэрбит бу түө бэлиэлэрин биһиги үйэтитэн хаалар хадара эбээһинэстээх тукутуп буолар. Мин билэрбинэн буоллаҕына Бүлүү нэһилиэктэрин гербэтин түмэн ити Марк Викторович тиктэрэ турар. Эппэ. Онну буолла кини буолла фонда туттаран кэбиспит былыры. Онтукатын оттон уларсан манна ыытыахтарын сөп. Уонна була нам улустар тикпиттэрэ. Эмиэ нэһилиэктэрин кэннэрин. Намнар эми ыытыахтан хөп буллаа ди. Онно таманы истибиттэр, көрбүттэр ыытыахтара диибин, ханыыбын уонна баҕар эмиэ ханныгар улуустар тигэ сылдьаллара буолла. Оннук. Адиана Филипповна, бүгүн сири биһэкэрин жыттаабыккар махтанабын. Онуттан бу улуустар гербэлэрин бу ыстапкадан ха чүддүк үдүк таһымнаахтык ааһарыгар, онуттан дьэ сыл бүтүөр диэри оттон аныыскы манна кэлэн ыалдьыттыыргар олох аны нэһилиэктэрби бары кэллилэр диэн кэпсииргэр мин эйиэхэ баҕарабын. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Махтал. Күндү көрөөччү, билигин биһи отор кэминэ рекламаҕа барыахпыт, оттон ол иннинэ эһиэхэ илдьикки киириэхпин баҕарабын. Икки нэһилиэгин бастакы сиэни улахан оҕобут Венедикт Дмитриевиһи үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө күн сирин көрбүт төрөөбүт күнүн ититик истиник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бастан туран кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр толору чороону, кынат уолаттаргар тапталлаах Настяҕар куруук өҕүллүбэт өһүө, суон дурда буоларгар үлэҕинэн удьуору тумнаан үтүө аттынаргытыгар киэн туттарбыт үөрүүбүт үрдүүр диэн эҕэрдэни кытары ийэлээх аҕан эйиэхэ бу курдук илдьиттэрин тиэрдэллэр. Инник бэйэҕит олус истиҥ илдьиттэргитин биһиэхэ WhatsApp нөмергэ суруйан ыытаарыҥ, сотору кэминэн биһиги айар саҥа кинигэлэрин туһунан сиһилии билсиэхпит. Билигин кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ханна диэн тэйимэҥ уонна бу кэмҥэ чэйдии олорор булахтына минньигэстик аһаан. Саҥа күн биэри саха телевидениетыгар салҕанар, биһиэхэ WhatsApp нүмергэ эһиги дьиттэргэ кэлэлэр, ону ментон үөрэ-көтө эһиэхэ тиэрдэбин. Күн киһибин, кэргэммин, аҕабытын Венедикт Дмитриевич Дьячковскайы күн сирин көрбүт күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, баҕарабыт кил масты кытаанах доруобуйаны, куруук бу курдук күүс-көмө буола сылдьаргар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, куруук суолун көнө, алгыстаах буоллун, күөх уоту, биһиги эйигин аҕабытын наһаа күүскэ таптыыбыт, баҕа санаан туоларыгар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары уолаттарын Ганя, Данил уонна Анастасия Дьячковскайдар Чурапчыттан бүгүн эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук оттон биһиги эмиэ Венедикт Дмитриевиһы бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонуттан көрөөччүбүтүгэр санатабыт, сахалыы тыллаах мультиктары эһиги биһи компания бэлэмнээбит Түннүк Саха Kids диэн YouTube каналыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Түннүк Ру сайтка уонна Мамонт диэн телеканалга оҕолорго наммыт сахалыы тыллаах мультиктар көстөлөр. Бу QR кодунан эһиги киирэҥҥит билигин көрүөххүтүн сөп. Уонуттан билигин бу кэмҥэ Фиксики диэн элбэх сериялээх мультига эһиги сахалыы тылынан истиэххитин көрүөххүтүн сөп буолар уонна хоттору көмөнөн эмиэ саҥа мультиктар тахсыахтара. Итиэннэ өттөн эһиэхэ санатыахпын баарым nvkonline.ru диэн биһи компаниябыт сайтыгар манна түннүк диэн анал балаһа эмиэ баар. Онно эһиэхэ сахалыы мультиктар бааллар. Онон кытаатыҥ, оттон биһиги оҕолорбутугар сахалыы эйгэни тэрийиэҕиҥ. Оттон Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс салгын температуратын биһи билиннэрэ булахпытына сүүрбэ биир, сүүрбэ үс градуска тиийэ сылыйыаҕа. Күн устата куораппытыгар хотугулар хааттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээхтик тыалырыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Оттон дьэ өрөспүүбүлүкэбитигэр туох сонуннар баалларый? Бу туһунан билигин биһиги сиһилии Алексей Семеновтан истиэхпит. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Олоҥхо ыһыаҕын кэмигэр Бүлүү өрүскэ 13 паром устуоҕа. Ол курдук Сунтаар Уустуйа, Кириэстээх Миирнэй, Күндээдэ уонна Үөһээ Бүлүү Хоро аннынан техника харгыһа үөскээбэтиниттэн уонтан саҕалаан 42 массыына биир тэҥинэн тиэнэр паромнар сүүрүөхтэрэ. Онтон паромнар сырыыларын арыта биирдии чаас буолуоҕа, итини таһынан сэттэ кыра кыамталаах дьону таһар уу ааллар устуохтара. Билиҥҥи туругунан кытыллары бөҕөргөтүү, туалеттары туруоруу уонна суол бэлиэлэрин саҥардаллар. Парому кэтэһэр сирдэргэ видеокамералары туруордулар. Маны барытын ГИБДД үлэһиттэрэ миэстэтигэр хонтуруоллуохтара. Ыалдьыттарга табыгастаах буоллун диэн паром сырыытын кэтииргэ «Паромы Якутии» диэн мобильнай сыһыары баар буолла. Онтон Туймаада ыһыаҕар бары түһүлгэлэри көрдөрөр, хайысхатын ыйар 2GIS анал тыһы сыһы таһаарытын оҥордулар. 2GIS браузерынан көрүҥэр үс хатыҥҥа буолар ыһыах туох баар тэрээһинэ барыта киирдэ. Итини сэргэ биир тыһыынча миэстэлээх балаакканнан сытар былаһаакка оҥоһулунна. Манна санитарнай точкалар, суунар сирдэр уонна туалеттар тутулуннар. Санатабын Туймаанда туонатыгар үрүҥ тунах ыһыах бэс ыйын 25-26 күннэригэр буолуоҕа. Бу иннинэ бэс ыйын 22-25 күннэргэ Дьокуускайга Татарстан күннэрэ ыытылла. Саха автономнай республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар туһуламмыт тэрээһиннэр үс күн устата барыахтара. Манна Татарстан дьоно-сэргэтэ бэйэтин норуотун үгэһин, культуратын билиһиннэриэҕэ. Доҕордуу республикаттан президент Рустам Миннихановы кытта уопсай 170 киһи кэлиэҕэ. Аан дойду виртуоз хомусчута диэн норуоттар икки ардыларынааҕы үһүс төгүлүн ыытыллар конкурс иитинэн бэҕэһээ киин куоракка Дьокуускай хомус киинэ диэн ааттаах быыстапка Саха театрыгар арылынна. Манна 19 үйэтээҕи саха хомуһун итиэннэ Америка учуонайа Фредерик Крейн булбут былыргы варган инструменнарын көрүөххэ сөп. Ону тэҥэ быыстапкаҕа бэрт намчы быһыылаах күндү таастарынан киэргэтиллибит саха уустарын хомуһун аҕалан туруордулар. Маны сэргэ бэҕэһээ норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх бастакы туура салҕанан барда. Манна уопсай 38 хомусчут кыттар, кинилэртэн ордук талааннаахтарын, сатабыллаахтарын көрөн-истэн бүгүн буолуохтаах гала-концертка аһарыахтара. Онно элбээбитэ 9 виртуоз хомусчуту быһаарыахтара. Кыттыы мааста. Вот, онон оттон билигин уже холкутаан, кэҥээн турабын. Оттон долгуйуу баар этэ. Маннык волна курдук кэлэн ааһар, оттон долгуйаҕын, холкутуугун, долгуйаҕын. Ото бастаан таххан бараммын саҥаран саҕалааппар долгуйуу ааспыта, хомуспун ылан хомустаан истэхпинэ кыратык биир кыра косяк оҥорбуппар эмиэ долгуйуу киирэн ааспыта. Онтон эмиэ ааһан хаалбыта, ол ааспытыгар дьэ турукка киирэммин, тон табылынна дии саныыбын. Иһин ханааппын, эрчиллииппин көрдөрдүм дии саныыбын. Уонна оттон сахабыт хомуһун музыкатын дьоҥҥо сэргэҕэ иһитиннэрдим дии саныыбын. Итини сэргэ куонкурус иитинэн Орджоникидзе болуоссатыгар 1 тыһыынча киһи биир тэҥинэн хомуска оонньоон дьүрүһүттэ. Флешмоб солистарынан правительство председателин солбуйааччы Сергей Местников, культура уонна духовность министрэ Юрий Куприянов, норуоттар икки ардыларынааҕы варганнар обществоларын генеральный секретара Аарон Силади уонна да атыттар толордулар. Маассабай тэрээһиҥҥэ киин куоракка уонна улуустарга барыта 1 тыһыынча киһи тахсан хомуска оонньоото. Бу тэрээһини өссө Саха автономията төрүттэммит даататыгар сөп түбэһиннэрэн болуоссакка 100 сыыппараны ойуулаан кэккэлэстилэр. 11 сылга билсибит Австрияттан Франц Кумпуль уонна Японияттан Лёта Дагава кэллилэр. Лёта Дагава дөстүмүн 30 сыл анараа өттүгэр сылаабытыгар тамадалаабытым. Онон табаарыстыбын көтөн үөрэ Бу мин үөрэнээччим, пожалуйста. Намҥа Николай Евсеевич бастакы хомуска үөрэппитэ. Онно быйыл буллаҕына Юлианаҕа дьарыктаммытым. Бу чааска сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Коллегабар Алексей Семенов иһитиннэриигэ махтанабын, уонна санатабын, биһиги компания бэлэмнээн таһаарар сонуннарын эһиги күннэтэ nvk online.ru диэн сайтка киирэн сиһилии сөп уонна як 24.ru диэн эмиэ сайттаахпыт. Онтон уонна биһиги ханаалбытыгар чаас ахсын эһиги республика сүрүн тиһэх сонуннарын билсиэххитин сөп. Биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук Сахабыт сиригэр бу Турцияттан төрүттээх Умит Шахины билбэт киһи бука диэн суоҕа буолуо. Ол курдук сахалыы ыраастык саҥарар, суруйар, ыллыыр тыл билимин доктора, Анкара университетин преподавателя Умит сыллата Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир видеоларын эһиги интернет ситимигэр көрөр буолуохтааххыт. Умит бу күннэргэ Саха сиригэр ыалдьыттыыр, кинини кытары Дайа Барашкова көрсөн кэпсэттэ. Умид, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн буоллун. Дьэ бу Саха сиригэр хас сыл буолан бараҥҥын кэллиҥ? 5 сыл кэнниттэн. Дьэ, билигин оттон салгына Сахаҥ сирэ хайдах эбит эйиэхэ иккис дойдуҥ кэриэтэ буолар буолуо Олох бу кыра кыһынын тулуйбут киһи буоламмын, билигин астына дуоһуна сылдьабын диэххэ сөп. Үөрэ көтө. Умид Шахин, Турция Анкара куоратын олохтооҕо, филология билимин доктора. 2017 сыллаахха Саха сиригэр кэлэн 6 ый үөрэнэн барбыта. Бу кэмҥэ 1,5 ый иһигэр сахалыы саҥаны баһылыыр, кэпсэтэр буолар. Бэл диэтэр, Умид соторутааҕыта учуонай доҕорун кытта Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ айымньытын турок тылыгар тылбаастаабыттара. Саха тылын үөрэтэргэ саамай уустуга туохха сытарый? Саха тыла холобура турок тылы били тыл инниттэн саҥарыллар. Өссө сымнаҕастык саҥарыллар диэххэ сөп. Саха тыла буоллаҕына бэйэтэ тыл кэнниттэн саҥарыллар. Өссө күүстээх, тик, дорҕоонноохтук саҥарыллар тыл. Бу бастакынан бу баар. Холобура мин дойдубар Турцияга төннөн бараммын саҥарарым мөлтөөбүт, акценым уларыйбыт. Саха дьонун кытта алтыспакка, били кэпсэппэккэ тыл эйгэтиттэн тэйэммин тахсаммын саҥарарым мөлтөөбүт диэххэ. Ону таһынан иккиэ буоллаҕына ити мааҕын эппитим курдук дорҕооннор сыһыарыылар уларыйыылара. Хаста холобура элбэх ахсан сыһыарыыта 20 туспа көрүҥнээх, атын атын көрүҥнээх. Ол ыарахана диэн миэхэ ол. Ата ону ол диэбэккэ эн үчүгэйдик саҥараҕын, суруйаҕын, ону тэҥэ ааҕаҕын диэн сахалыы, дьэ саамай сахалыы сөбүлүүр айымньын ханныгый? Николай Якутскай төлкө айымнытын мин наһаа сөбүлүүбүн, иккитэ аахпытым. Ол айымнытын туурак тылыгар тылбастыыр санаалаахпын, кыратык саҕалаабытым эрээри, уонча сирейин тылбастаабытым. Ол эрэн диссертациям мэһэйдээн ыксал тиэтэл бөҕөнөн сылдьаммын хатаан салҕаабатаҕым. Табыллар буоллаҕына таҥара көмөтүнэн ол айымныыны бүтэрэн туурак тылыгар тылбастаабыт бэчэттэппит киһи диэн санаа бар. Наһаа үчүгэй. Бу саха сиригэр самаан сайын саамай кэрэтигэр бу сүгэ сүмэтэ дииргэ барыта мунньуллан, айылҕа тыллан турар кэмигэр кэлэ сылдьаҕын. Сүрүн бит соругун тугуй? Биһиги бу соторутааҕыта Ойуунскай Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэ айымньытын туурак тылгар тылбастаабыппыт. Биир Россияга Москва куоракка олорор учуонай доҕорбун кытта. Ол үлэни тылбастаабыт буоламмыт Таатта улууһун салалтата баһылыга Өксөкүлээх ыһыаҕар ыҥырбыта. Ону өссө ол кэлэрбин туханаммын Туймаада ыһыаҕар эмиэ кыттар буоллум. Өссө форум саха диэн бар тас дойдуга олорор сахалар бу манна кэлиэхтэрэ тэрээһин бөҕөтө ыытылла турар. Уонна өссө бу он ахсыс чыылаҕа Үөһэ Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕар баран кыттаам. Ол ыһаах иһинэн үлэлиир ситимнээх олоҥхо симпозиумугар эмиэ кыттаан докладтаах кыттам. Тыый, наһаа дии. Ата бу саха норуотугар ыһыах диэн булааны биһиги алгыстанар кэммитсэ. Ону дьээн бу иннинэ ыһыахха сылдьыбытын дуо? Ох, бу бастакы сайыныгар да, ыһаакка да бастакы сырыым. Ата хайа наһаа сөбүлүүн дии саныыбын. Уонна Үөрэ көтө сылдьабын диэххэ. Уонна бу 15 улахан үбүлүйдээх олоҥхо ыһыаҕар кыттабын диэтин дии. Онуттан барыта үтүө үтүөтүк, чэпчэкитик, өрө көтөҕүүлээхтик ааһарыгар баҕарабын. Махтанабын. Эһиэхэ эмиэ үлэгитигэр ситиилэри баҕарабын. Махтал буолун. Күн сылааһа сырдыга, айылҕа кэрэ көстүтэ. Бу курдук Умит Шахид саха тылын иккис тыл оҥостон, тус билиитин дойдутугар үллэстэрэ, саха тылыгар уһуйара кэрэхсэбиллээх. Өссө да киэҥ хабааннаах үлэлэри оҥоро, сырдата туруо буоллаҕа. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Паарка үлэтин Дьокуускай куорат куораттааҕы Ити курдук Умит Шахин бу күннэргэ Саха сиригэр ыалдьыттыыр. Ол туһунан биһиги көрөн аһардыбыт. Онуттан көрөөччүбэ санатабын эһиги сахалыы тыллаах мультиктары түннүк.ру диэн сайтка киирэн көрүөххүтүнэ боттон биһиги компаниябыт нөҥө сайтын нөҥө эмиэ булуоххутун сөп. Ону мин билигин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол курдук эһиги nvkonline.ru диэн сайтары дахатына бу манан бу түннүк диэн наһаа үчүгэй бу кнопкалаах маны баттаатыбыт. Оччотугар эһиэхэ маннык түннүк диэн сахалыы тыллаах мультиктар арыллан кэллэ. Билигин манна бу Фиксики диэн мультик сахалыы тылбаастаммыта баар. Сотору кэминэн саҥа сахалыы мультиктар эмиэ кэлиэхтэрэ диэн тэрийээччилэр этэллэр. Маныаха дьэ хас биирдии бэйэҕит кырачаан оҕолоргутугар бу курдук сахалыы эйгэни тэрийэҥҥит, кинилэр сахалыы тылларын өрө тута сылдьалларыгар болҕомтоҕутун ууруҥ диэн ордук төрөппүттэргэ биһиги туһаайан этэбит. Онуттан бу билигин экранмытыгар QR-код көстөн кэллэ. Бу маны төлөпүөҥҥүтүн даҕайыҥ. Оччотугар эһиэхэ оттон Түннүк диэн сайтка эһигини көһөрүөҕэ. Түннүк Саха Kids диэн сайпыт биһиэхэ түннүк.ру, nvkonline.ru уонна YouTube ситимигэр Түннүк диэн суруйдаххытына эмиэ көстөр. Онон кытаатаҥыт Фиксики диэн мультигы сахалыы тылынан көрүөххэ, истиэххэ сөп. Онуттан дьэ саха сатаабата суох кинигэ ханна баарый диэн биһиэхэ ыыппыттар окуту бутурар. Онтон кини атыыга Саха национальнай көдөрүһүтнэр компания манныгы мэндиэмэнин 111 хоһугар уонна Блеск бары маҕаһыыннарыгар айар национальнай кинигэ кыһатыгар эмиэ атыыга бааллар онон кытаатыҥ ахсаана олох аҕыйах диэн бу бэлэмнээн таһаарааччылар этэллэр. Оттон айар кинигэ кыһатын саҥа сонуннарын биһиги сотору кэминэн билсиэхпит. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ болу. Хастырдааҥы биримитин салгыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Миссис Россия күрэх түмүктэннэ. Биллэрин курдук бу күрэскэ Сахабыт сириттэн быйыл үс далбар хотун кыттыыны ылла. Дьокуускайтан Зарьяна Юмшанова, Алдантан Дарья Мельник уонна Надежда Абрамова. Онтон Миссис Россия диэн үрдүк ааты күрэс түмүгүнэн Зарьяна Юмшанова сүктэ. Мира Гран-при. Юмшанова Зарьяна, Якутия! Дойдубут араас куораттарыттан кэрэ аҥаардар күөн көрсөр улахан күрэхтэригэр Саха сириттэн үс далбар хотун кытынна. Аан бастакынан Арассыыйа сүрүн коронатын дойдутугар аҕалбыт Зарьяна Юмшанова күрэх кэннэ ис туругум сааһыланна, бэйэбэр эрэлим өссө улаатта диэн санаатын үллэстэр. Хас биирдии кыттааччы син биир бэйэтин төрөппүт дойдутугар кыайыылаах, хотуулаах кэлиэн баҕарар. Ол курдук конкурска олус күүстээх энергия турар этэ. Ол киһини, сирдээҕи киһини син биир хайдахтаах да буолтун үрдүнэн долгутар. Ол иһин мин долгуйбутум. Дарья Мельник дойдутугар Алдаҥҥа бастыҥ далбар хотун аатын сүгэн «Миссис Россия» күрэххэ Саха сирин аатыттан кытынна. Онон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн иһирэх ийэтэ, тапталлаах кэргэн Дарья бу улахан тэрээһиҥҥэ кыттыбытыттан олус үөрэр уонна киэҥ туттар. Бу күрэх кэнниттэн бэйэбэр улахан болҕомтону уурдум, бэйэбэр бука диэн эрэллээх буоллум уонна улахан опыт буоллаҕа дии. Мин номинациям булана «Народная миссис Россия» диэн биир суукка иһигэр финал буолуон иннинэ күн онлайн голосование ааспыта. Онно биир суукка иһигэр 17 тыһыынчаттан элбэх киһи бэйэтин куолаһын биэрэн, бэйэм Сахам сиригэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна бу «Народная миссис Россия» диэн номинация тиксэн кэлэн корона кэтэн турабын. Кыргыттар чугас дьонноругар, Саха сирин олохтоохторугар, ону тэҥэ тэрийбит салайааччыларыгар Антонина Бочкареваҕа уонна бары күүһүн кыаҕын кэрэ эйгэтэ сайдарын туһугар үлэлиир Василий Афанасьевка барҕа махталларын тиэрдэллэр. Санатан эттэххэ, Василий Афанасьев «Миссис Россия» күрэххэ уһулуччу бэлэмнээх далбар хотуттары бэһис сылын кытыннаран, сылын ахсын күрэхтэн кэккэ ситиһиилэрдэнэн, анал ааттары ылан кыайыы өрөгөйүн билэн кэлэллэр. Именно дьахтар да ыал ийэтэ бэйэтэ уже личность быһыытынан турбут, сиппит-хоппут дьахталлар. Ол иһин кинилэри кытта миэхэ ордук интэриэһинэй билигин. Билигин мин сааспар диэххэ дуу. Ол иһин кинилэри именно тас эрэ көрүҥнэринэн талбаппын мин. Кинилэр хайдах курдук ис-истэриттэн маннык умайа сылдьаллара, туох баар энергия, энергетикалара, ону барытын сыаналыыбын уонна уже маннык көрөбүн. Хынаҕа хайдах кини маннык аҥардас кэрэ дьүһүҥҥүнэн эрэ хынаҕа иһин биир улаханнык выделяйся гыммакка. Онон чэ сылбын хорукпун хитистим диэххэ сөп. Кыайыыны хотуну аҕаллыбыт, кыайыы өрөгөйүн биллибит. Маннык улахан күрэххэ Гран-при аатын ылбыт киһи буоларын быһыытынан Зарьяна Юмшанова ахсынньы ыйга Лас-Вегаска буолар аан дойдутааҕы Миссис Мира күрэххэ, онтон Дарья Мельник Миссис Европа күрэххэ кытта бараары бэлэмнэнэллэр. Сардана Худайгизова, Андрея Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук далба хотуттарбыт Россия уонна аан дойду таһымыгар эмиэ бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөллөр диэххэ наада. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии түмүктүүр күннэрэ үүннүлэр. Ол курдук хас биирдии кэлэр ыалдьыт манныттан нэһилиэк тас көстүүтүгэр улахан болҕомтону биллэн турар хараҕа аан бастаан хатанар. Билигин оттон дьэ бөһүөлэккэ киэргэтии үлэтэ тэтимнээхтик барар. Бу туһунан Валерия Золотарева сиһилии кэпсиир. Акватерина отажып бэйэтин өҥүн хаалларарын курдук. Тэҥҥэ үлэбитин бартын бүтэрдибит. Түгэхтэй алааһыгар киириигэ нэһилиэктэр балаҕаннара тэлгэһэлэрин киэргэтэ сылдьаллар. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин балаҕана арыый ураты буолар. Туох баар нэһилиэктэр бары балаҕан тутуннулар. Биһиги районна центр буоларбыт буоларын быһыытынан кыратык уратылаах буолу биһи балаҕаммыт биһиэнэ буоллаана иһинэн благоустройстволаах алта да уоннаах размердаах уонна бу манна көстөрүн курдук сыбах буолла. Оттон бу бүтэһик үлэлэр бара тураллар субботник көмөтүнэн краскаланыы, хибэкки олордуута, тупсаран оҥоруу, бу билигин манна тротуар игин оҥоһуллуохтаах, ол тротуар оҥоһуллан чуй-бааты манна барта киэргэйэн оҥоһуллар. Бу билигин кыргыттар кэлиннэр буолланы бүтэһик үлэлэрин сууйуу-хотуу үлэтэ, краска кыра хаалбыт үлэлэри оттон хитэрэн биэрэһэн үлэтэ бара турар. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн бэйэ дьарыктаах Валентин Соломонов биригээдэтэ биэс буолан кэлэн, Ил Түмэн ураһатын Уран дизайн студияттан субподрядка дуогабардаһан ылан туруора сылдьаллар. Маннык таҥыллан хомуллар ураһа маҥнайгы буолар. Биэс чыһыла таҕаладык примерно. Онно хетте чыһыла акылаатын көрбүт, аҕыс чыһыла материал кэлбитэ, хаҕалаабыппыт. Онно чэ бу түмүгэр чугаһаан арыппыта. Уонна конструкцията бэйэтэ хомуллан кэлбит Новосибирскайтан. Тону таҥан биэрдэхпитэ. Уонна фанера хаайан бу билигин үрдүгэр бүтэрэн утугун. Бу плитка тэлгээн, ойуутун иилэн, краскалаан. Онон үлэтэ биһиэнэ бүтэр холобур. Иэнэ 15 метр ис өттүнэн, үрдүгэ 14 метр. Ис өттүн ити муостатын оҥоро иһиллибит. Аты плитка тэлгэтэ битчэбиттэр, онон тэлгии иһиллибит. Уонна ити нааралар оҥоһулуннулар да. Наара. Улууспут тэрилтэлэрэ анаммыт тэлгэһэлэрин бэлэмнииллэр, саамай элбэх эр хоһууннаах уонна улахан тэрилтэ коммунальнай хаһаайыстыба. Единая формалаах ото ити ураһа туруорабыт уонна түһүлгэбитин тэлгэһэлээтибит уонна ити балаҕан туруордубут уонна ити баннердарбытын тэрилтэбит аатын халамаларбытын ииллэхпитинэ оттон түһүлгэбит бэлэм буолуо диэн. Уонна оттон хас ити массовкаҕа репетиция открытиеҕа күүстээх эр дьон коллектива буоларбыт быһыытынан эр дьоннору төһө диэбиттэрин барытын биэрэ турабыт, кытта турабыт. Уонна нэһилиэк ырааһырдыытыгар благоустройствоҕа эмиэ субботниктарга барытыгар техниканнан да буоллун, киһиннэн да буоллун барытын биһи тэрилтэ күүс-көмө буолан көмөлөһө турабыт. Социальнай реабилитационнай киин быйыл саас оҕо дьиэтин кытары холбоспута уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Иванович Седалищев аатынан дьиэ кэргэн иитиитигэр көмөлөһөр киин диэн буолла. Билигин аҕа уонча үлэһиттээх улуус биир улахан тэрилтэлэрин ахсааныгар киирдэ. Маннайгы тэрээһиннэринэн буолла Ийэ скверин арыллыыта, үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттарга Оҕолор уонна иитээччилэр олоҥхо ыһыаҕарынаан оҥорбут быыстапкаларын көрдөрдүлэр. Биһиги оҕолорбут хас биирдии оҥоһуктарын выставка продажа диэн кытыннарыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэн именно бу оҕо оҥоһуга бэйэтин оҥорбут оҥоһуга атыыга баран бэйэтигэр хаччы киирэрин курдук ону биһиги сыал-сорук туруорунабыт. Оччоҕуна биһиги ити киирбит хаччынан холобура күһүҥҥү тэтэрээтин, ручкатын ыларыгар эмиэ улахан көмө буоллун диэммит биһиги итиннэ сыаллаан-соруктаан бу быыстапканы тэрийэн турабыт. Бэлэмнэнии барыта түмүктэнэн эрэр, үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа буолара үс күн хаалла. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Онтон билигин биһиги дьэ айар кинигэ кыһатын туох онуннаах кэлбитин биһиги дьэ билсиэхпит ол курдук биһиэхэ Анисия Неустроева ыалдьыттыыр, Анисия түһэ сарданна. Түһэ сарданан. Анисияттан бүгүн ханнык кинигэлэри көрөөччү билиһиннэрэбитий? Бу нэдиэлэттэн буоларын курдук эмиэ саҥа кинигэ бөҕө таҕыста. Бу «Лекарственное растение Якутии» диэн элбэх киһи күүппүт кинигэтэ күн сирин көрдө. Бэс диэнтэн хаамай от-мас тиллэр кэмэ маныхаттан дьэ эптээх оттору хомуйар кэм буоллаҕа дии. Итиннэ 190 араас көрүҥ оту Саха сиригэр үүнэр уонна үүннэриллэр оттор тустарынан киирдилэр. Итиннэ рецептар, хаһан кинилэр хомуллаллара, хайдах хатарыллан, бэлэмнэниллэн туһаҕа тахсаллара, туохха туһалыыллара барыта наһаа үчүгэйдик суруллан киирдэ. Нууччалыы тылынан айар кинигэ маҕаһыыннарыгар барыларыгар атыыга таҕыста уонна сайтпытыгар. Сайтан ыллаххытына 10% скидка чэпчэтиилээх ылаҕыт. Чэпчэтиилээх буолар. Дьэ наһаа үчүгэй бу эмтээх кинигэлэртэн интириэһиргиир көрөөччүбүт үгүстэр, онон эһиэхэ бу олус дьоһун бэлэх буолар диэххэ сөп. Уоннаттан бу хаһан, ханна, хайдах диэн сүрдээх үчүгэй республикабыт сүүс сылыгар анаан диэххэ сөп. Инник кинигэ эмиэ күн сирин көрдө. Итиннэ уон араас темаҕа, холобур, история, спорт, культура, норуот уус-уран тылынан айымньытыгар уонна даатын тиэмэлэргэ уоннуу вопрос, сүүстүү вопрос киирдэ. Уонна эппиэт. Холобура, учууталларга, уһуйааннар, уһуйааннар иитээччилэригэр, төрөппүттэргэ, оҕолорго сүрдээх туһалаах кинигэ. Георгий Белоусов бэйэтэ өркөн өйүтааччыта, бэйэтэ сүбэлиир. Бу Георгий Белоусов биһиги коллегабыт бу кинигэни сүбэлиир, онон кытаатыҥ, отто биһигин бээтинсэ, онон Георгий Белоусовтун бүгүн киэһэтте час 15 мүнөтэҕэ эмиэ бииргэ булаарыҥ, эмиэ дьэ бэйэҕэ билигитин тургутан көрөөрүҥ. Айардар онно биһиги спонсордарбыт. Дьэ. Онон бу олоҥхо диэн сүлбэ түөт үөрэтэр, көрдөрөр, иһитиннэрэр диэбикэлы карточкалар набордара. Холобура бу маны эмиэ көрдөрөн эрэ үчүгэйдик аллук мас ити олоҥхо геройдара олоҥхо олоҥхоҕо баар араас темаларга оҕоҕо быһааран биэрэр ити кэннигэр карточка кэннин көрдөрөн эрэ аха итинник быһааран биэрэллэр өс хоһооно итиннэ олоҥхоттон быһа тардыы оҕо олоҥхону кытта билсэригэр сүрдээх үчүгэй карточкалар таҕыстылар өс хоһоонноох таабырыннаах ыйытылардаах бу маннык хас биирдии бэлиэҕэ дии холобур бу аан алахчын хотун. Киниэхэ эмиэ мананаммыт холобура таабырыннаах остуолга ууруллубат күндү ас баар үһү. Ол курдук, ол тугуй? Ийэ үүтэ. Эми бу ити серия уһуяннарга анаан тахсар. Олорен төрөппүттэр бэйэҕэ тылан эми оҕолоргутун кытта дьарыктанаргытыгар, оҕолоргутун олоҥхону кытта билиһиннэрэргитигэр хүрдээх үчүгэй материал. Бэлэх, наһаа үчүгэй. Маны чахчы били уһуяннарга наһаа үчүгэй буолуо хата. Тутан туран, уонна алын сүһүөх класс учууталларыгар даҕаны дии. Тутан туран ыйытарга, билэр билиилэрин хаҥатарга мэһэнэх бар олус туһалаах материал буолар эбит чахчы. Онон бу саха тылын үөрэтиигэ көмө тыл табылыссалар диэн бастакыттан төрдүс кылааска диэри куруук отон атыыга тахсар, куруук атланар кинигеттен қос өссө бэчээтинэн таҕыста. Итинэ күһүн төрөппүттэр бэйэҕит санааҥыт кэлэҥҥит ылаарын. Дьэттон хас бити төрөппүт. Билиҥиттэн эмиэ үөрэх дьыл хотору кэминэн хамаан хайыммыт бэт түргэнник ааһан хаалыаҕа. Онон да биле тергерле аны күһүн тирите хорта кинигэ көрдүһүжбэт курдук эһигиттэн бу кинигени чөдүк билигин аяр кинигэ каһартан атылахан кэбиэхтэн сөп. Оннотон билигин акция бара турар. Итиннэрехпин баарабын үс тыһынчаттан үөһэ сумааллаххытына биһигиттэн 100 тыһынча хаччынан оонньотууга кыттыаххытын сөп. Уонна партнердарбытыттан араас элбэх биристер бааллар. Ол курдук Саха бултан, Хоту тентан, Ростор, Адантис, Орто дойду уонна даатын компаниялар биһиэхэ үрдээх үлэ үчүгэй бирис биэрбиттерэ. Оннотон өссө туох солуннаахпытый? Ааспыкка били туох буолбута ааспыт неделяҕа айар үрүҥ түүнэ. Аха, айар үрүҥ түүнэ диэн бээтинсэҕэ тэрээһиммит буолбута. Ол эрэн биле ардаан, ардах погодабыт туран биэрбэккэ, биһиги онно оонньотуохтаахпытын бу көһөрбүппүт. Ол иһин араас маҕаһыыннарбытыттан, улуустан, куораттан үстэн чаҕаллаххытына бу оонньотуга кыттаҕыт. Дьэ, онон билигин билигин хас биирдии көрөөччү билигин даҕаны кыах баар, ону хаччын локуоттаран кэбиһистибит санаатын түһэрим оттон айар кинигэ каһыттан сайт нөҥө өссө чэпчэтиилээх өссө бутан элбэх кинигэ. Аха, сүрбэ чыһылаҕа оонньотуу буолуоҕа, онно бу 19 чыһылаҕа диэри атластаххытына бу манна кыттаҕыт. Оту мэһэнэппэр үгүс көрөөччүттэн ааҕааччылар кыттыбыт булуохтаахтар. Билигин даҕаны кыттааччы ахсаана аҕыйах буолуохтаахпыт. Кытталлар, истэн кэлэннэр ылаллар. Ыһыаххытын араас бэлэх биэрээрилэр. Ыһыахханан биһиэхэ эмиэ наһаа элбэх кинигэ баар, бэлэххэ сөптөөх араас таһаарыылар уонна иһит хомуос салама диэбит курдук инник туттар тэриллэр эмиэ бааллар. Бу манна ыйыппыттар үтүө хасадынан эжи дуора алгыстаах холумтан дуу бэлэх туу баарыта ол билигин атыыга баар дуу диэн. Атыыга баар. Атыыга баар. Сайка киирэн көрөххүтүн сөп, эбэтэр маҕаһыыннарбытыгар эриэн билсиэххитин сөп. Оннотон биһиэхэ эбии арба маҕаһыыннар арыллыбыттарын орох дьон билбэттэрэ буолуо. Крестьянскай рынокка бастакы этээскэ арылынна маҕаһыыммыт фирменный уонна киоскалар арылынналар. Павилон аттыгар киоска уонна Орджоникидзе болуоссатыгар эмиэ киоскаларбыт арылынналар. Онон ыраах кэлэ бара хатаабаккан өссө эһиэхэ айар кинигэ кыһата чугаһаан биэрдэ, онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги кытаатыҥ, саҥа кинигэлэр ылыҥ, онон бу сайыҥҥы күннэри бу курдук олус туһалаахтык атаарын диэн биһиги кинилэри ыҥырыахха, онон бу өссө көтүрүөх баарым, бу Сахабыт сирин эмтээх үүнээйилэрин кинигэтэ бу олус халыҥ кинигэ бу көрүҥүтү. Хайдахтаах курдук элбэх манна материал баара буолуой, оны кытаатыҥ айар кинигэ кыһатыгар бу кинигэ хайыйа атыыга таҕыста, уонна сайт нөҥүө бу Анисия курдук санатабыт 10% чэпчэтиилээх эһи маны атылаһыаххытын сөп. Анисия биһиги биһиги чытаабыккар махтанабын, эйиэхэ ситиһиилээх күнү, онуттан дьэ аныгыс сырыга дьэмиэ хабыстаҥа кинигэрдээ биһиэхэ кэлэргин күүтэбин. Күндү көрөөччү биһиги хастадаҥы биэбитин түмүктээр олорон мүтүмүн эһиэхэ ханатабын, ол курдук Soul Garden диэн доруобуйа киинэ эһиэхэ бэлэх оҥорбута бүгүн ыалдьытты кэлэһэдьин, ол курдук бу кииҥҥэ тиийэҥҥит эһиги саҥа күн диэн промокод эттэххитинэ кинилэр өҥөлөрүгэр эһиги чэпчэтиилыаххыт уонна кислородный коктейли буор босхо бэлэх тутаҕыт ханатабын, онон дьэ промокодтаахпыт бүгүн Soul Garden диэн доруобуйа киинигэр манна кинэ дьэ сиһи сүһүөҕү көннөрөллөр, онон кытаатыҥ доруобуйатын тиийэн чэбдигирдин диэн ыҥырабын. Саҥа күн диэн промокод эттэххитинэ эһиэхэ чэпчэтии оҥороллор. Хасыдаҥы биэрэбитин түмүктүүбүт, сарсын субботаҕа көрсүөххэ диэри барыгытыгар ситиһиилээх күнү.